Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi desidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto ora ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta pa bon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi. Frosty-chino, saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino, e ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino, pa riba pa bao al centro. Frosty-chino, pa dentro. Frosty-chino, bebe bebe ah. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat di porsentahe ku e ta produsí, asina ku e yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Cuando el hambre llama, el hambre llama. Llegaron los nuevos Loaded Potato Squares en dos ricas opciones, beefy y bacon. Nuevos Loaded Potato Squares, solo en Taco Bell. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Pa tur e Baconator fansnan, Wendy's ta introdusí bo nan Blazin' Baconator nobo nobo! Blazin' Baconator, sweet y spicy dushi asina. Blazin' Baconator, mira ku bacon pa bo gosa. Dos hamburger, den un solo pan. Ku pepper jack cheese, si bo gusta gusta mayo. Dale sweet sweet spicy mayo. Pasa buska bo Blazin' Baconator p'un tempo limitá! Na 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 Wendy's, na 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 Wendy's, different inside and out. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion, conexion, uy Cone, conexion, conexion, conexion Creando conexion cu Seita In 69 we party Seita Move up behind the truck everybody Plumas den chipa ya tu caminda Seita Bula den bula bo Ban goza Seita Ha! Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. Danki Speed Patrick pa e pase asina pues awe ta tratando na Parlamento locual ta e fondonan pa locual ta infrastructura di camindanan publico riba nos isla entre otro presupuesto di DOE y nos tin señor Miguel Mansur di fraccion Accion 21 cu ta bay conta nos mas di locual tabata su preguntanan y kisas su preocupacionnan tambe cu tabata tin cu a wordo vocifera durante e reunion Awe aki tumando lugar na Parlamento di Aruba. Señor Mansur, un cordial bon tardi. Conta nos bo preocupacion over locual ta e uso di e fondo aki. Nos ta wak Minister Presidente. president presente tambe pa asina aki duna Parlamento oido. Sí, bon tardi na tur hende sintonisando. Loke nos frakshon a trese dilanti ta ku por ehèmpel nos a yegi puntra den pasado direktor di DOW kiko ta e suma ku mester pa aktualisá mantenshon riba tur e kareternan di Aruba. E direktor a yegi kompartí ku Parlamento e suma ta algu di 350 mion florin. Nos no ta presupuestá ni serka di nada djesei. Tambe m'a trese dilanti ta ku gobièrnu ta òf ta haña di entrada di bende number di outo 30 pa 40 mion florin pa aña. Dus aña pasá kaba nos a pidi i nos a boga pa DOW sikiera usa e suma ei i dediká e suma ei na e mantenshon di kareteranan. Nos no ta wak esei. Tambe un di e pregunta ku mi ta tin ta kon nan ta prioritisá ki kaminda nan ta bai asfaltá. Dus nos ta spera ku ta hospital, instalashonnan médiko ta tuma promé lugá, despues skolnan, e kas di ansianonan. So loke nos ta wak i un kolega tres dilanti ku e kaminda bani sede di mep ta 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 un prioridat pa asfaltá. Pero ora mi hiba mi yu skol na Nort e kaminda dilanti su skol no ta asfaltá, ainda ta santo. Dus esei obviamente nos ta spera tende di djele. Tambe matres dilanti den nos estudionan sientífiko Nort ta e e distrito ku mas infrastruktura ta falta. Tambe m'a remarká e recap di asfalt. Tin dos proyekto pa riba di brug kompará ku diesnuebe pa bou di brug. Dus sigur tin un desekilibrio grandi den invershon di infrastruktura pa riba di brug ku pa bou di brug. M'a puntra por ehèmpel kuantu edifisio e di gobièrnu tin aktualmente bashí i kiko e plannan ta ku esei. I tambe e DOW den nan den nan òf den e presupuestonan ta bisa ku nan ke pasa di un mantenshon korektivo pa un mantenshon preventivo. Dus esei mi ke komprondé kon nan ta bai hasi el ku e fondonan ku nan a presupuestá i nos ta bai bèk na e trinta kuarenta mion di e benta di number di outo. Esei ta un manera pa nan por hasi el, pero nan no ke hasi esei. Otro pregunta ta ta riba e RWZI. E aña pasá nos a aprobá dieseis mion pa e tres air raiders-nan ku mester a mehorá e holó. Realmente mi ke sa e stand van zaken di esei, si nan a wòrdu instalá kaba. Tambe nos ta nota ku DOW ta gasta 10.7 mion florin pa aña na riolering i desagwe i tur esei. Dus ora nos ta papia di privatisá RWZI kon e gastunan, e gosen ta nan ta konektá ku otro. Dus kon mi ke wak e vishon di kon esei lo sosodé. Tambe otro pregunta ku nos ta tin ta riba e e restrukturashon mes di DOW. Si tin plannan ku nan por kompartí ku nos. Dus realmente esaki ta un departamento òf un ku mi ta kere universalmente tin deskontento ku den buraku den nos kareteranan. I desafortunadamente mi ta komprendé ku tin preshon finansiero, pero e plaka pa kareteranan mester bai pa kareteranan. Sikiera i si nos no Destiná esei nos a sigui dal. Tambe mi ta mi ta sostené ban bisa un maneho di mantenshon preventivo pasobra bo era ta hopi mas digno pa esei sosodé ku nos tin parlamentarionan kada un ta biendo moshon pa yuda bo sa pone asfalt riba tal kaminda tal kaminda no ta asina nos mester manehá e kartera aki pa esei sosodé nos mester ta realístiko ku e presupuestonan. Entonces nos ta spera nos ta wardando kontesta pa wak kiko nan lo trese dilanti. Danki. Pues palabra di señor Miguel Mansur conversando cu nos aki for di Parlamento. Nos tambe tin di parti di fraccion avp señora Gerlin Cruz cu tambe ta bay conta nos di su banda preocupacionnan cu tin padilanti di locual ta e tematica di locual ta e presupuesto di DOW y fondonan publico unda ta bay conta nos mas di kico ta su preocupacionnan y asina aki por tambe vocifera cu nos radio scuchanan como tambe nos televidentenan cu ta siguiendo nos di cerca riba DCTV canal 53 aki na Aruba y por cierto tambe pendiente pa asina aki nos informa nos comunidad riba locual ta e tematica aki cu Marius Biaha ta menciona ta patch a caminda aki aya pero na final no tin un solucion concreto riba locual ta e situacion aki. Por cierto nos a mira cu durante bishita real hasta ta haciendo otro camindanan unda cual ta famia real ta bay bishita y esakinan ta wordo drecha pero otro camindanan No, si Gerlin Cruz, Gerlin Cruz di parti di fraccion avp tambe, con bo ta mira e presupuesto aki pa locual ta nos camindanan publico? Si, bon dia Marco y tambe na tur esnan cu ta sigui nos. En berdad ta asina cu nos ta tratando e presupuesto di DOW binti 23 awe. Mas trempan cu locual cu nos a trata e otronan e añanan anterior. Locual si ta di preocupa ta e discrepancia cu tin den e maneho cu ta wordo presenta y locual cu ta wordo comparti cu comunidad. Awe mainta durante mi disertacion m'a cuminsa na haci e pregunta. Kon ta posibel ku nos ta bezig ta presupuestá bedragnan asina grandi pa lokual ku ta drechamentu di RWZI i un otro minister ta sali bisa den media sosial ku yanüari RWZI ta bai kuminsá kai bou di web? Dus, ta parse ku no tin union i no tin un liña di maneho den e gobièrnu. Un ta sali bisa un kos, un ta presentá algu otro na Parlamento di Aruba. Anto nos mester klarifikashon kiko ta bai pasa ku Bobali, kiko ta bai pasa ku RWZI pariba. Dus, duna Aruba di konosé kiko en bèrdat ta bai sosodé i alabes tambe pa lokual ku ta DOW nos hasi preguntanan kiko e efektonan despues di seramentu di dòmp ta pa ku DOW. Kòrda ku makinaria, kosnan ku mester hala sushi òf kosnan, tur eseinan ta kosnan, materialnan di DOW ku ta wòrdu usá. Pero un kos ku a val nos òp mas hopi i mi ta kere esei tambe ta un ehèmpel ku mi a duna mi mainta, Marco nos tur tin hopi reto ku lokual ku ta e karateranan na Aruba. A hasi pregunta obviamente dor di koleganan mas skucha ta pone si material ku nos ta usa, pero tambe e prioridat ku ta wòrdu duná i e eskohensia ku ta wòrdu hasí pa kua kamindanan nos ta bai drecha. Marco, ora ku mi ta ta analisá e lei ku nos ta tratando me mainta, nos a haya un lista i mi ta hopi honesto na promé instante mi a pensa ku esaki ta e lista kompleto pa e aña binti 23, pero despues ta resultá ku ta solamente e sinku kareteranan aki a wòrdu eskohí pa wòrdu drechá. Ora ku mi a tuma nota kiko ta e top five pa e aña aki, kual ta e sinkonan ku nan a eskohé, Lijst van asfaltwegen 2023, abou ta pará dus e último, kual ta top five, Santa Cruz 80, sede di mep, te ku Santa Cruz 72, 88 Foodmart. Anto e orinan m'a hasi mi mes e pregunta di esaki ta lokual ku Minister President ta pone komo prioridat, 325 mil ku e kia pa nos aproba awe mainta pa por drecha e kaminda dilanti sede di mep te ku 88 Food Mart. Anto ami ku bo Marco i komunidat henter por sigui kore numa riba e karetera na Aruba kai den burako, haya gasto ku nos outo, pasobra na final di dia esaki ta prioridat di e Minister President pa awe mainta. Kompletamente robes ora ku bo wak komplehonan deportivo, Komplehonan rekreashonal ku ta den asina mal estado den bario, pero nos ta pidi e plaka aki pa nos drecha e kaminda. Awor mi no ta bisa, kita ni pone ku e kaminda aki kisas tambe tin nesesidat, pero Marco nos mester ta hopi klaro si, si nos wak awor akinan unda ku bo kore rònt di Aruba, mi ta sigur ku tin hopi karetera den hopi mas mal estado ku e kaminda aki. Anto mi pregunta ta na Minister President Kon el a por a kon e por a eskohé e sinkonan aki i no otro kareteranan òf personanan ku ta biba añas en espera di haya un tiki asfalt dilanti nan dilanti nan kas pasobra nan no a logra. En todo kaso Marco, we mainta tratando presupuesto di DOW i manera mi por a splika no tin un liña di maneho den e gobièrnu aki, señor Ursel Arends ta sali bisa ku RWZI ta bai bou di web. Minister Presidente bin mainta bisa ku e mester plaka pa e invertí den dje i ku DOW ta bai maneh'é i ku nan tin ku bai hasi invershon. I di otro banda nos ta wak efo kiko ta prioridat pa Minister President drecha kaminda dilanti sede di mep. I hopi biaha nos ta pasa tambe dilanti lokual ta Juan Enrique Eroskin Boulevard, e kaminda ku tin den e área di Hotel Strip, un kaminda ku añasnan a yega bisa ku ta bai drech'é. A mira esaki den e lista? E no ta den e lista. Minister di Turismo a menshoná dos dia di TPF djaluna ka pasa ku e kaminda ta bai wòrdu drechá. Dus ban wak si kisas durante reunion nos ta bai haya un lista èkstra òf algo nobo ku ta bai wòrdu añadí aki riba. Pero en todo kaso lokual ku nos tin komo top five di prioridat ta esakinan. Bon, masha bon. Danki Marco. Sino pues palabra di Gerlin Cruz, tambe di fraccion avp, conversando cu nos aki riba locual ta e situacion preocupante unda bo ta wak y ta ilustra e falta di prioridad cu tin den gabinete Wever-Croes dos pa locual ta mantencion di nos infrastructura publico, tambe e discrepancia cu tin entre otro pa locual ta e situacion di RWZI cu nos ta bin ta informando nos comunidad pa mas cu un aña largo caba unda cu tin ainda diferente inquietudnan con ta bay privatisa e planta aki, con lo haci pa cobra e placa aki y tambe locual ta e infrastructura mes di caminda unda cu tin diferente camindanan cu ta rekeri un urgencia pa asina aki wordo drecha y sinembargo Ainda no tin claridad pero tampoco ta mustra cu tin sincronisacion entre locual ta e ministerionan envolvi, e Ministerio di Naturalesa como tambe e Ministerio di Infrastructura. Nos tin tambe señora Aquanet Gun di fraccion mas cu ta bay conta nos mas di su banda tambe kico a mira den. locual tabata e debate di dia di awe pa locual ta e fondonan pa presupuesto di nos camindanan publico. Señora Gunn, di bo banda tambe e preocupacionnan. Bon dia Marco, un felis mainta pa tur boso siguidornan. Den e caso aki nos fraccion a trece e punto di RWZI pasobra akinan bo ta papia di un relacion entre e minister señor Arends y tambe e minister di infrastructura. Bo ta mira cu den e presupuesto di DOW Nan ta papia ku esei ta un dje proyekto ku nan lo bai enfoká riba dje, pero di otro banda bo ta haña Minister Arends ta indiká ku esaki lo keda privatisá. Aworakí nos di Parlamento, nos frakshon ta deseá pa haña un klaridat den esaki. Tambe nos a enfatisá riba e aspekto ku si bo wak e paisahe di Aruba e último añanan nos ta mira ku práktikamente e parti di e kontratistanan chikito sea nan no ta ser kontrolá manera debe ser òf No tin sufisiente pa mantené nos pais limpi pasobra bo ta mira práktikamente e sushedat ku ta reina aki na Aruba. Tambe nos a papia riba e parti kaminda ku nan tin e responsabilidat pa snui, kaminda ku bo ta difikultá ku bo ta has trese peliger pa ku tráfiko pa e outomobilistanan debí na e echo ku esaki no ta ser mantení manera debe ser. Tambe mi a para keto na skolnan. I si DOE por ekstendé un inventarisashon na e skolnan ku lo bin na remarke pa asina por haya mantenshon i no solamente esei, tambe si tin skolnan ku a hasi petishon pa por ser asfaltá i si esaki lo tuma lugar e aña aki. Tambe mi a hasi e pregunta, nos frakshon a hasi e pregunta tokante di sleeping police. Práktikamente bo ta nota ku na presupuesto di binti 21 di DOE, Nos frakshon a hasi un petishon na Minister President pa asina e duna instrukshon pa bo pone un sleeping police dilanti Colegio San Agustin ku ta e hoofdingang, pero lamentablemente te dia djawe esaki no a tuma lugar. Tambe a para ketu riba e aspekto di e kasnan di kuido. Praktikamente nos sa ku e kasnan di kuido ta keda den bebouwde kom, pero bo ta haya outomobilistanan ku Práktikamente no ta respetá esaki i ta kore na un manera iresponsabel tresiendo e personanan aki nan bida nan peliger, sea ku bo ser kerí ta bai un dagverblijf a hasi un petishon spesífiko pa kas di kuido Mi Chepa ku ta keda na Sabana Blanco pa asina por aselerá e proseso pa por bin un sleeping police den e área ei. Tambe a para ketu riba e presupuesto pa lokual ta e hür, e leasing. Nos a mira un kresementu apsoluto di 40.000, si bo kohel den porsentahe nos ta papia di un kresementu di 9%, dus a pidi sea minister president òf pa e por aklariá debí na kiko e mei miyon òf e oumento di e 40.000 florin aki. Tambe nos a mira e pòst di bewaking, dus di seguridat, ku den e añanan anterior tabata 50.000, den 2022 nan a presupuestá 50.000, pero e aña aki nos no ta mira nada. Dus nos ta deseá pa hay un klaridat ki tur ta kai bou dje pòst aki, pasobra e tin djaber ku seguridat pa ku loke DOW tin ku brinda, sea ta e infrastruktura i tambe nos a para keto riba e parti kaminda di e motorrijtuigbelasting ku ta ser pagá. Durante presupuesto 2021 a hasi Minister di Finansa Xiomara e pregunta kuantu pais Aruba ta generá den impuesto aki i kuantu di e suma ta keda invertí paso si nos wak lokual ta e plan di prioridat pa asfaltá kareteranan di Aruba e no ta yega ni 1.8 miyon kual praktikamente bo no por hasi muchu ku esaki. Dus si e plaka aki por wòrdu aloká Pa ku e asfalt di e kareteranan di Aruba mi ta kere nos lo por tin kareteranan den mihó estado aki na Aruba kual tur siudadano tin derecho riba dje i ademas tur esnan ku ta aportá na e impuesto aki. Danki. Felis dia. E ta pues señora Aquanet Gunn di fraccion mas tambe conversando cu nos aki bibo for di Parlamento pa locual ta e cobertura di reunion publico cu ta andando for e nuevo rimainta aki na Parlamento Relashoná ku lokual ta e fondonan ku tin ku wòrdu aloká pa lokual ta infrastruktura públiko di nos isla. Aki rato riba nos wèpsait 24ora dòt kòm komo tambe nos matutino digital Trempan bo lo mira un ampliashon di lokual ta e kobertura ku nos a hasi awe bibo den Enfoke. Patrick Speed bèk pa studio. Alo, bon. Thank you. Aha, nos ta ei. Marco, bo ta ei? Marco, bo ta trempao. Bo, Ah, bo, bo. bo kita gewoon asina aki, hala kita bai live ku bo hendenan. Benta nos aki gewoon fei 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 bus aki. Pero nos ta ei. Esei ta importante. Shona, Felis merdia, pasobra e e duna nos e chèns di Marco habri. ranka sali, hoor esa. El a koe señal gewoon, hòrta señal bai E ke kuné. ben pa evitá pèrdemento di tempo, laga nos ranka sali di biaha parlamento. Tu hende ta pendiente den Jesus or mas 30 minüt, bon tardi. Nos ta man'é mi amigo Andin Baker ta yama e dia djawe juerves. Serka di viernes. Na hulandes nan yam'é un kleine vrijdag. Pero nos ta kla pa kuminsá shownan mesora. Ta ora di kome tambe, no? Kòrda bon, bo bo haya notisia so, bo diu kome tambe. Anto e ora ei, mi kier a bisa bo ku Red Fish ta warda bo ora aki riba Sasaki na Orange Plaza. Pasa saboreá bo kuminda, yama nan pidi bo kuminda awor aki na Red Fish, un bon kuminda, un bon piská. 280 6666. Aroneis Food Express den Lifeng, 1195, bo tin bo kuminda kaba den bo tayó kla pa bo saboreá. Ya, bo ta hib'é, bo ta kome den outo, bo ta kome na kas, na trabou, unda ku bo ke, Aroneis den Lifeng. Wendy's tin su salada, su baked potato, tambe su galiña hasá i su sandwichnan sabroso. E Blazing Baconator, sweet and spicy ta bek. Ya, e t'ei, e t'ei. Kowloon Restaurant, restaurant chines, e ta warda bo ora aki tambe. Bo sa, ora bo a pidi Kowloon, tur hende kla pa bishit'é. Ke men, basta bishitá nan awor aki, bin kome bo kuminda, bo nasi goreng special, bo binti trinta, bo dos sero tres, bo binti dies. Tur e numbernan aki ta numbernan sabroso. Bo steak a la parrilla, bo chicken a la parrilla, tur ta warda bo na Kowloon, 582 49 50, hasi bo pedido. The Grand Fish Seafood Restaurant awe djaweps tin un special tambe apart di nan menu di seafood nan tin un special tambe awor aki anto e special awe ta carni stobá of filet di piská a la meunier ke men pasa bishita nan un rato of yama nan dos ochenta djesinku djesinku i nan ta prepara bo kuminda e ta keda na Coral Plaza. Subway eat fresh eat healthy bo tin sub bo tin wrap bo tin bo salada tur esei na Subway awor aki ku ta tur kaminda rònt di nos isla. Café Marilí p'e kumindanan krioyo nèt pa nòrt di Retorno di Ponton 583 1889 i awe seis or Marina Pirata ta warda bo Marina Pirata ta warda riba bo pa bo kome dushi sabroso ariba pir aya na Spaans Lagoen. Aruba su loteria ta keda parti plaka jackpot 54 mil leldo tende 54 mil florin 54 mil florin esei ta e e loto di dia e mini mega plus Pa mañan djabièrnè ta un miyon 675 mil florin, ke men yegando dos miyon, el a pasa 1.5 miyon kaba, ya, ablief? Buraco, esaki ta hopi buraco ta poko, pos mey ta tapa, ke men ya bo sa, un miyon 675 mil florin, i ku shete florin bo por gané. Kòrda tambe riba jackpot di Lotto 5, 310 mil florin. I kòrda tambe riba e Multi-X ora bo tin bo katochi ku bo Lucky Tree pa bo multipliká bo premionan ku Lotto. Ku pronto tin mas sorpresa pa e pueblo. Marichi Printing tambe ta warda riba bo. Marichi Printing. Nan ta print tur size di shirt. Nos tin tur kolor. Nos tin e kantidat ku bo ke i nos ta pone loke bo kier ariba bo shirt. Esei ta na Marichi Printing ku ta warda ariba bo. Marichi Printing. 586-8989. I Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Habri for di shete ora i mei. E tin bo breakfast, e tin bo coffee. Awoki nan tin bo lunch tambe ta warda riba bo, bo lunch sabroso. Esei ta Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Ku durante dia ta habri te ku seis ora djatardi pa bo pasa saborea un bon coffee, un bon te, un pida bolo, un cheesecake, manera bo ke. Ya bo sa. Hardcore Fitness Center, ehercicio ta importante, bai gym, haci ehercicio y bira miembro di Hardcore y e machinenan ta cla for di cinco di marduga te cu dies or di anochi pa bo train. Cushina di Tucu, su special tey amo, con bo laga? Su special tey, cushina di Tucu ta warda riba bo, anto mi kier recorda bo cu cushina di Tucu awe tin su special ta warda ariba bo. Cushina di Tucu, den aki mesora, pasobra e derka manda mi trempan, hombre. Di cu mi hombo, mi mama ta den cushina, ta waya candela y prepara un bon cuminda. Higra den siboyo awe pa bo pueblo. Higra den siboyo ta loke t'e cumindanan sabroso cu nan tin aya na cushina di Tucu. Higra den siboyo. Abo ta gusta higra den siboyo? Bay p'e. Sopi tambe tin awe, ah. E sopi tambe di sopi di hali galiña, nan ta sigui pidi p'e y nan tin'e pa bo aya na cushina di Tucu. Sopi di hala di galiña. Chicken wing soup, ah. Mondongo stobá, galiña stobá, beef cut small, ribs asá, tur esaki nos tin pa bo. Yega awo, 568 85 66. Net pariba di Cheng na Bubali. Sha Wilson Moore ta tint glas di auto, ta tint glas di oficina y tambe ta. No solamente esei, nan ta bisti e seat cover riba e auto pa proteha e sientonan di auto. Tur esei nos por hasi pa bo aya na Shell Wheels and More. Y nos grandinan adulto mayor, hende riba 60 aña y adulto mayor pensioná ta haya extra descuento. Bingo Aruba ta djadumingo awo. Bo mesa den ambiente total di Bingo Aruba. Cumpra bo karchi bingo na Citgo Boulevard, Citgo Essoville y cla bo ta. Esei ta Bingo Aruba. Tambe Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal. Sabori'é tur momento ta baha bon, ha? Koi baha kalor ei? Esei sí ta bon. Balashi tapa kòrá, nos serbes nashonal. E lokalnan ta gust'é i stim'é meskos ku e turistanan tambe ku ta puntra p'e mesora manera nan yega. The local beer, ya? Balashi tapa kòrá. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Si bo ta. Bai un hamber chikito ei, anto brinca como un snack den pura. Awel e ora di Pringles e snack. Un fiesta, fiesta hende grandi, fiesta di mucha, e snack e mester ta riba mesa. Si, esei ta Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. E Giannis Nutrition Center ta ei como suplemento, ya. Suplementonan ta importante. Y bo proteina, bo suplemento pa controla bo hormonanan, tambe pa bo prostat, bo vitaminanan, tur bo ta haya aya na Giannis Nutrition Center. Nagico ta on tambe cu su campaña di Spin and Win. Si bo ta cliente di Nagico, bo ta e ora ey bo tin bo numero di polisa, enton bo ta hinke, bo ta bay riba e link, bo ta hinke den e bo poli bo numero di polisa y bo ta spin y bo ta gana premio. Ta yen hende ganando premio pa loke awor aki. Ku Nagico, ya. Bo tambe bira kliente di Nagico i sigurá bo outo manera mester ta. I bo propiedat tambe. Cesar ta keda na Gloria, habrí for di diesdos or, ban topa na Gloria un rato, ban lunch aya na Gloria ku ta warda ariba bo, ya, ban topa na Gloria, pasobra Cesar ta warda bo ku un bon lunch awor aki. Un lunch meeting na na Cesar ta the bomb, bo mes sa, kampion, ba? Nan ta warda riba bo. Bishita nan. Tende, e hende buscando hende pa traha urgente, no? Nan ta buscando hende pa traha urgente. Bo, bo mester trabou? Awel, Risa Innovation Manpower, Risa Innovation Manpower mester hende urgente pa traha. 741 0161, 741 0161, 749 7690. Esei ta nan number di telefon. Mester waiter, general cleaner, mesla, cook helper, maintenance, maradó di hero. Hende pa traha den construccion. Housekeeping, room attendant, bartender, waiter, ey de laatste un ko. Hopi hende na mester pa traha. Urgente, urgente, urgente. 741 0161 749 7690 ta e number di telefon. Em, kampion tambe t'ey, bo mes sa, ranka sali bay kampion, pasobra e dianan aki, hendenan ta buskando nan piská fresko na kampion, hombo. Kon por laga, nan tin konofes na mochi. Skucha. Mochi di konofes, mochi di mulato, mochi di piská kòrá, piská kòrá kòrtá na mochi. Bo ta haya mochi di tuna, bo ta haya mochi di pikuda. Hermano, un poko di kada un, abo ta eskohé esun ku mas bo gusta kome. Pero si bo no ke wesu di piská, bo ta haya filèt di tuna i filèt di mulato. Filèt di tuna, filèt di mulato. Anto bo sa kiko nan tin pa bo tambe? Hopi hende ta buska esaki. Tin biaha nan ke traha un bon sòpi. Nan ta yega, nan ta putra, Tene ki bo tin one steak, bo tin wes piská, bo tin bo tin e e e e e e kabes di piská. Awel na kampion bo ta hay'é. Un saku yen pa bo traha un bon sòpi pa henter famia, diesdos sinkuenta bo ta paga. Diesdos sinkuenta bo ta paga p'esei. Ke men probechá, bai kampion i saboriá i bai ku bo piská bo bo saboriá. Nan tin siboyo pika temperá, pan dushi, drigidèk, tur nan tin pa bo. Mainta bo pastechi. E bo kroket, bo hamburger, bo hamanek y bo sa ayera nan haya banana tambe. Banana bo por pone bani bani dje piská ora bo ta sabori'é. Ken bai kampion bai buska bo filet, bo mochi, ni loke bo kier. Nan ta warda bo. Pascal, nos tin ku ranka sali mesora aki pasobra nos tin hopi bezoek nan bawe. Nos tin. Tres un kobo bo wak, ne? Bo wak ayera minister Andy Cruz tabata den un konferensia di prensa ku e minister di enseñansa di Hulanda. Aha, anto papia ku mi. Nos a pas'é ayera si toch? No. Bo tin, bo tin e kla, Benny? E pregunta di Benny. Bo tin ku, bo tin ku, mi tin ku pasa aki promé, anto despues mi ta konta bo algu. Mi tin un sekreto mi tin konta bo. Mi ta spera hende no skucha si, pasobra ta un sekreto e ta. E, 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 kinan e hòmber ki. E ke meke te, e ke meke te, e ke meke te. Ayera nos tin un konferensia, nos tin un bishita, no? E ministernan ta riba un biahamentu. Nan a bai Kòrsou, otro a bai Sint Maarten, otro a bai Kiko. Bo sa, e, e, e. E minister di Hulanda di enseñansa ke men pa Andy bin te Hulanda, anto e no komprende nada, miho e me bin seka dje. Anto e guy bin seka dje, anto el a bin ofrece, ta tin un vierlanden overleg, un VLO di enseñansa, tin di hustisia tambe, mi a wak Ròkòchòn, pero dor ku Ròkòchòn, niun hende ta wòri kuné, tantu bale tei lagi Anto tei. asta su hendenan di prensa ta rabiá Nan ta kuné. rabiá kuné, pasobra Anto awor ki ta un, e ta yama Un medio, un medio prensa so ta bai su kona, pasobra el a bringa ku tur. Pasobra tur hende ta malo, e I ta nan ta bon. obligá, pasobra ta, ta, nan ta obligá nan bai, pasobra nan ta, Da di ya, gobièrnu ta, di di gobièrnu ta, ta. di gobièrnu. Ke men, di Roca bo no sa. Puntra mi kon bai ke vierlanden overleg, mi no por bisa bo. Mi sa si ku Hulanda ta tumando hustisia over tiki tiki na Aruba, i Roca Chong ta na soño, e no sa. E ke bin ku kamara, e. Camara pa carnaval, no? Pa carnaval, wen sa, despues carnaval wor na mata bo, ta kobo. En todo caso, esun di enseñansa ta preocupante pasobra nos tin hopi reto den enseñansa, nos ta tin Simar, ta tin problema na scol ora aña escolar a habi, ainda tin muchanan bo bay scol. Tampoco di nos un noticia un mama ta yora su yu sali fe segun mi SPO, APB ke tum'é, o APB tum'é, o APB bisa no, e por bin APB na San Nicolas, un di playa bay San Nicolas un dia bay E tur cos ta culpa scol. di Andy cu bo cabi regla e coki pone fondo necesario pa nan pone mas meneer, mas juffrouw, Awel, etc. ayera su colega di Hulanda a ripara cu Andy Cruz a, Andy Cruz no, Men Press a duna Andy Cruz un sapato mucho grandi pa e bisti, el a keda manera pimpilankous, sapato bay lag'é, mas grandi ke pia, paso bo por pone. Ken ku ta ministro di enseñansa? Parece bisti dos meia, tres meia. E no ta yega ruman, e sapato hopi grandi p'e. Enseñansa ta hende ku skol tin ku atendé ku problema di skol. I mei balèt tampoko ta yud'é? No ruman, tampoko. E ministro di Hulanda a skucha Andy, e di kuné, Mi yu, mi ta yuda bo. Miho, no kansa bo kurpa. Mi ta yuda bo. Skuch'é. Minister, niet over de vierlanden overleg, maar vorige week was er ellende over zes studenten van de SPO die zouden moeten doorstromen naar de EPB. Die hadden geen plek op EPB Hato, dus het duurde zo'n twee weken om plek voor hen te krijgen bij EPB San Nicolaas. Wat kan u als minister van Onderwijs van Aruba doen om te garanderen dat zo'n situatie niet meer zou voorkomen? Ja, het is eigenlijk al, al opgelost, maar we hebben wel vergaderen met uh, alle stakeholders. De DPS was erbij, EPB mhm. was erbij, directie onderwijs, inspectie was erbij. En uh, samen hebben we eigenlijk een commissie opgericht die dit uh, gaat be bekijken. En eigenlijk, er is een richtlijn van 2016 en die zal vernieuwd wo worden om dit te voorkomen in de, in de toekomst. Speed bo wak e minister wak e minister keda wak mane bro ki bo ta papia ruman ey Andy a huur un jeep four by four pa e pasa riba e hulandes bai ke Brian a lag'e chikito Brian a manda un pregunta e no a spera ku nos a bai hasi un pregunta riba ki desaster ta hasiendo enseñansa banda di su homologo di Hulanda el a kere nos a bin lag'e papia no. E minister di Hulanda mester sa ku na Aruba tin seis mucha ku ni skol. Paso nos sistema di enseñansa no ta sirbi, nos ta laga e muchanan kai afó. Mester sa, e kai keda wak asina aki bai. Pero e minister di Hulanda a ofresé Aruba ku e ta bai duna nos Un man. Ora bon, ora Hulanda saka un man no, bo tin ku wak ku ki man di man bo ta tum'é, pasobra nan tin un stèl di saka un man duna bo, anto e otro man nan ta bai ku algu, e ke men wak bo kaya, pero Andy no ta komprondé koni, pasobra e no ta komprondé ni hulandes i strategia strategia polítiko tambe ta zoek. Staat Nederland ook paraat om Aruba te helpen als, hij, als het gebrek is van capaciteit om ook les te geven op Aruba? Ik denk dat, uh, dank voor deze vraag. Als we kijken van wat we gezamenlijk kunnen aanpakken, dan is denk ik uh, vooral uh, hoe we kennis kunnen uitwisselen. hoe we de, de goede voorbeelden met elkaar kunnen delen. Maar ook hoe we elkaar kunnen helpen mhm. om het beleid ja, te hervormen de, en, en, en van elkaar te leren. Uh, uiteindelijk is natuurlijk ook onderwijs een, eh, een, een nationale uh, zaak. Uh, maar wat we gewoon gemerkt hebben is dat heel veel van die uitdagingen. Ja, die zijn, lopen eigenlijk als een rode draad door het koninkrijk heen. Dus ik denk dat we daar elkaar kunnen gaan versterken. En uh, dat we dus uh, op die manier, hè, dat gaat niet alleen maar over de relatie tussen Nederland en Aruba, maar ook heel nadrukkelijk tussen Sint Maarten en Curaçao. Uh, ook heel nadrukkelijk wat er op de BES-eilanden plaatsvindt. dat we kijken van ja, hoe we die, wat we op al die plekken doen, bij elkaar kunnen brengen. En zo gewoon gezamenlijk verbetering kunnen doorvoeren. Speed, e meneer ki yama Robert Dijkgraaf. Minister di Enseñansa di Hulanda. El a bin Aruba pa sigui curso cerca Andy. El a bin Aruba pa Andy por yud'é. Bo ta comprende? Paso bo mester Andy ta un guy experto den enseñansa, no? Ta un guy cu sa su stof. Ahora bo ta ken cu ta, no? El a studia na Hulanda, no? El a stage, el a studia, biba, pero e Hulandes no ta bon. Si, e ta e unico factor na Hulanda cu no a catch. Tur otro kos di Hulanda el a catch, pero e idioma el a keda el a keda stanká ku jammer, jammer, jammer. Ma nos amigo Lenny Dance na Radio Carina den aña ochenta lo bisa bo jammer! Pero ga bisa bo rato kon e koki ta. Pa bo sa Speed, Robert Dijkgraaf e ta un físiko, e ta un natuurkundige, e ta minister di enseñansa, kultura i siensia di Hulanda. Kòrda bon kinan tambe es un minister di kultura no, pero mi bisa bo ken e ta. El a gradua cum laude no. Bon Andy tambe mi ta kere graba cum laude tem su tempo, pero Andy apart di bo e minister di Hulanda a gradua cum laude na aña ochocientos ochenta i seis na Universidad di Utrecht komo físiko, natuurkundige. El a promové cum laude un biaha mas serka ganador di Premio Nobel Gerard 't Hooft entre aña 89 pa 2022. El a hasi onderzoek na Princeton University na Merka. Despues el a bira profesor di físika matemátiko na Universidat di Amsterdam. El a hasi un investigashon den string theory, kual ta studia e relashon entre forsa di gravedat i forsa elektromagnétiko. El a studia forsa di gravedat riba elementonan molekular i kon nan a sostené nan mes i mas áreanan entre matemátika i físika molekular. Tin dos konsepto matemátiko yamá na su nòmber. E ta ganador di diferente premio internashonal den su área di investigashon. E tabata presidente di Akademia Real di Siensia, Koninklijke Nederlandse Academie van Wetenschappen. Promé ku el a bira minister, Speed, e tabata direktor di Institute for Advanced Study in Princeton University na Merka. Pero si bo ta kere ta si bo ta kere ku esei ta tur, no. Dia 30 di aprel 2013, abo ta tei, 30 di aprel 2013, el a karga e regalo real durante koronashon di Rei Willem Alexander huntu ku nos amigu ku bo konosé tambe, eks gobernador señor Jaime Saleh di Kòrsou, di Boneiru, Kòrsou, ke tempu a karga e statüt. Ke men Jaime Saleh representando Caribisch Nederland a karga e statüt ora ku Willem Alexander a koroná komo rei, ku su mama abdiká. Anto e meneer aki, e minister di awe minister di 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 enseñansa ta esun ku a karga e regalo real. Te para meimei. Pero dikon mi ta konta bo, oyente? Ta pa bo mira. Si el a bai un skol mas. E lo a yega Andy. E mester a bai un, si el a bai un kurso mas mes, e lo a yega Andy. Un kurso di un siman. Sikiera e por a bai enseñansa pa empleo serka Jelitza Lake mi ta sufisiente. Pero ta pa bo mira no e diferensia entre e minister di enseñansa di Aruba i su homólogo di Hulanda. Awor bo por splika mi spi den nomber di Dios ta kiko nan a bai papia? Kiko Andy por papia ku e hòmber aki? Splika mi. Bo no tin un punt di skol. Bo no sa nada di enseñansa. Fe dia bo ta sinta, bo no a regla nada. Problema so, bo kampaña ku Moncho traha pa bo ta por ta habrí solushon konkreto. E úniko solushon ku ta tin ta ku bo a kohe plaka di gobièrnu Pa bo bai un training di coach di baseball na Merca. Bo splica mi un ministro ta bai bira coach. Bo ke men ministro di para tur djasaba riba veld? Ba bai como minister pa pais Aruba paga, land Aruba paga, anto ora bo yega einan ba perde. Bo ba perde esei ta un, pero bo representa Aruba como minister. Bo representa bo team. Omne ke men nos tin bo dor en dor. Ta cosa ku ta bini onderzoek despues aki rato ora bo bai. No ta gaña nos ta gaña no, pero mi mustra bo pasobra mi ta gaña mi gaña bo. Mi mustra bo Andy ariba kiko bo a bai pasobra bo a bai komo minister pa despues bai un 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 konferensia grandi na Merka. Tennessee. Ok anto ora ku a yega e ora di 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 mi wak nan mi bisa bo e ta kere ku ta wega tin no. Pero nos tin bo dor en dor, ruman. Nos ta mustra bo ku bo ta pret. Ok, aki nan, tene aki nan, tene aki nan. Te cheka pa bo, pasobra kon aki ta importante. Ate aki. Mi ta manda, wak, mi ta gaña, mi ta gaña bo. Wak, e gai ki ta kere ku nos ta, tene aki, nos tin, nos ta, nos tin un FBI hasta na Merka. Awor mi ta manda pa bo, mi ruman. E kompadre, mi a manda pa bo. E gai aki a bai lanta Aruba. A paga. su pasashi, su hotel pa e bai Aruba, bai como minister, como minister bai representa Aruba den un sufeto conferencia. El a dicidi que ta bai cu su señora. Señora keda den camber paga pa lanta Aruba. Anto e no a yega einan como minister pa representa nos den e e conferencia Reunion di aki. coach, di trainernan. Aki nan bo ta mira e prueba sho. Esaki ta e prueba Aruba. Pa ora nan bisa bo ta fake news, bo ta dal nan cu nan. El a bay como Andy Cruz administrator di Aruba Little League. Enton su email, nan pone email di Andy at government of Aruba of minister of gano. Andy tres seis sinku at yahoo dot com. Ke men su ko personal. Pero ami ku bo a paga p'e bai. Nos a paga p'e ku kasá bai, pero el a bai. Dos ora el a keda den konferensia di un siman, el a keda, anto el a saka den dos ora el a saka hopi Spita, tin hende di Aruba Little League tambe, no? Sí, tin hende. No tin hende di Aruba Segun mi Little ta tin League. meneer Donata, Donata ta tin tin. un juffrouw mas, segun mi meneer Williams tambe ta tei. Tin hende di Aruba Little League, men awor mi ta sa nunca cu Andy Cruz ta administrator di Aruba Little League. Men ta Kiko Donata tanto, Kiko Kai Kai Williams aki tanto. Tin juffrouw mas ka bai. Tin un mas juffrouw tambe bai di Little League. Men Andy ta minister y alabes e ta hinca den un fundacion cu ta haya placa directamente di gobierno of e fundacion Sport Subsidie Commissie. Esey un por ta conflicto. Ora bo bira minister, bo mester a sali di tur e baina ni. Ora bo bira minister, bo no mag tin conflicto di interes cu bo trabou. Ke men, akinan tin un cos cu no ta cuadra. Ta negocio bo e haci, bo bai sondia. Yes. Pa ora bo yega Aruba. Pa bo haci negocio, bo cumpra, cumpra material, pa bo bin bende. Lanta Bo ta laga compania. loto cumpr'e. Pasobra asey bo sa ta dokter den dje den bin loto, no? Bos ta kumpra kopa Fundashon Loto pa Deporte via un kompania di mama, tanta, ruman, wela, to. Mira aki ta kos ta pasei boso bai sera. Ta pa e joke nan ki bos hasi den loto. Pero pone atrobe pa mi, pa hende no kere ku ta wega nos ta hasi. Kòrda bon, pais Aruba a paga pa e hòmber ki bai komo minister pa bai atendé un konferensia di prensa, el a bai ku su kasá. Pais Aruba paga hotèl, e señora keda den kamber kuné. Ya? Anto e señora a saca su potret den cada skina. El a bira, el a, el a dai 360 grado. El a bira kinan, saca kinan dushi. El a bira kinan, saca kinan pa mi. El a keda dai rond segun un boot ei, e ta saké. Anto el a pone, i tur rato el a keda, pasobra despues niun hende wak mas den conferencia di prensa, den conferencia di, di kiko, conferencia grandi di un siman. Anto e wak nan, e no a bai como, e no a bai como minister. Ya, el a bai komo administrator Aruba Little League. Mi debe puntra hende di Little League si e homber ki ta administrator di nan. Pasobra mi ta duda. Den softball mi a tene ke ta tampoco, pero bo pensa e chance yega pa biaha y nan no ta perde un chance. Manera ke el yega Aruba bek, el a bai Kòrsou. Ke men no ta laga un chance pasa pa nan no biaha. Bo ta komprende? Nan ta, nan ta, nan ta, nan ke ta sinta den avion binticuatro shete pa bo tin un bista. Esaki ta nan. Esaki ta pa bo tin un bista con y awor ke ta yegando por ta mester e dealnan wak e potretnan aki potretnan di dje wak ta gana saka potret tur kaminda ta pasa saka potret su badge ta ta dos ora la keda pero ta un photoshoot nan ta tin no no ta wega ta pero anyhow esaki ta bo plaka einan bo plaka ta bai pueblo einan bo plaka ta bai no tin plaka pa remedi no tin plaka pa koriente nan no a hatch Asina nos por sigui menshoná un kantidat di kos mas. Nan awor ki nan a eliminá koho, pero niun hende ta haya nan plaka bèk. Tempu a yanda kulpa koho di ta esun ku ta pompa ku nan nos por haya, nos no por haya nos, nos, wak mi bisa bo la el a drai, el a drai, el a drai rònt di dena tur kaminda pa saka potrèt. Ya dushi, aki nan, tira un shòt aki nan pa mi. Tira un horizontal, tira un vertikal, anto tira un esaki pa mi. Laga e kai sali den banda. Atei, ta bisa bo. Anto abo di ku paga Ruben. Abo di ku paga. Ke men. Awo tin dos kos. Papiando di bo Andy i pasobra bo papia ku minister ku ta bon studiá na Biniendo Hulanda. bek den enseñansa. Biniendo bek den enseñansa. Abo ta bo bisa Andy ku bo ta reuni ku DPS, Dienst Publieke Scholen Aruba, DPS. Kaminda ku hopi skol, skol básiko, skol sekundario, di vários skol ta kai i ta resortá bou di DPS. Bo ta por bisa bo ta reuní ku DPS, pero bo no ta bisa ku DPS ta na wèrki. Parse ku den e aña eskolar aki nan a kambia kuater direktor. Skwi, den un aña eskolar DPS a kambia. Kuater direktor. Mi bo hasié muchu bon pasobra bo mesa mi pols ta un tiki den Kibrá, problema. pols ta kibrá. E pols, e pols den problema. E ta kibrá. Ah wèl, dos pida. Bai puntra meneer ki, ey, su kasá ta dòkter, no? Oké. Pero e pols ta kibrá. Dòkter i kas, Bo hende ku tin sa. miedu di bisa, pero bo pols ta kibrá. Bo no ta dòkter, ruman. Mi papia ku un dòkter. E dòkter di mi, mi no bai si ka dje, e ta rabiá ku mi. Ta dòbel gips ta pone pa bo. Sí, sí, pa ta sigur ke pega bon. DPS ta na wèrki. Kuater direktor DPS a kambia den un aña eskolar. Imaginá bo, un aña eskolar kuater direktor. Ningun hende no sa e maneho. Den wandelgang bo ta tende diripiente ku DPS no tin direktor un par di luna kaba. Esei ta ora ku Sharuska Dabian a bai. Pero e ora tende ku Ivan Cruz, ku ta man drechi kordinador di Andy Cruz, den desèmber aña pasá meimei di gaita ku Grupi Betico a nombr'é komo direktor di DPS pa un aña. Desèmber, no? Dos, tres siman pasá. Pero awor na yanüari Ivan no ta direktor di DPS mas tampoko. Ke men el a survive net e pagara. Asina aña habri, nan a move un banda y ta un waarnemend hoofd lo tey awo. Ma ta ki bo ta haciendo, Andy? E con bo mester a conta bo homologo di Hulanda, no, pa e comprende cuanto er tin. Pero mi ta bay trek mi palabra den, pasobra awor mi a bisa bo cu e guy ki tin hopi mas diploma cu bo, etcetera, pero un oyente a corigi mi mesora. El a manda mi un, el a manda un app den un comment, check e pa mi nan, brother. Ahí está, listo. Tirsha Toussaint. Na korigí Patrick mesora, mesora. A korigí mi den aire, mi ta pidi mi despensa, paso e ta bisa, Andy, maske ta bo zwemdiploma bo por a dal bo kolega kuné. Paso. Den nòmber di Headlines Group 24 ora, Radio Boguia, nos ta pidi bo awe den enfoke. Nos ta pidi bo sorry. Sorry, Andy, Disculpa nos, sorry. dispensa nos. E guy ta yen natuurkundige ku físika ku professor ku e tin molecuul riba su nomber, pero abo tin zwemdiploma ruman, mi ke mendo un ta koe loko ta tin juffrouw Maicha na bo les, ami tin juffrouw Maicha na mi les, yu di defuntu Milo Cruz, juffrouw Maicha, zwemles kon bo laga na Pova Club. Dai bo dos grito tambe, so ta streng. Juffrouw Maicha kon bo laga ta mi juffrouw ta stima mi ke zundra mi so e ta mep ya ami ta mucho mep pero Ya bo ta neutral. Ami ta neutral. Ke bo ta mep tambe. E ta zundra mi, mi ta bisa pero juffrouw mi stima bo tok paso bana mi zwemles. Kasi kasi ta bisa bo mari mi a hoga mi tempe. Den Club Pova. Pero bo por a hoga, bo ta bai bo ta bai ku bo korki ke bai bo ta Mi ta float, mi ta float, mi ta float, mi ta float. Juffrouw Maicha un kumindamentu pa bo. Si ta sigur ku tur merdia bo ta klaba. Pa bo sigui nos di serka. Un informashon tambe nos kere trese padilanti, nos a trese ayera anochi riba 24 ora dot com, oyentenan ta señalá ku lamentablemente a para bira na Aruba ku niun edifisio bo no por laga pará, pero by now gobièrnu mester sa tambe bo no por hasi kos ei. Asina bo laga un edifisio pará su so, E ta haña doño. Awel, e ex edifisio di Deelway den Paardenbaaistraat a haña doño, el a bira práktikamente un hòtèl di adiktonan ambulante, pa bo no yama nan chòler. Nan a logra penetrá den lugá, nan a kibra bentana òf ta port, anyway, nan a drenta paden i tin un kantidat di adikto bibando den e ex edifisio di Deelway. Den zona! Dilanti port di waf, kaminda di 800.000 turista ta yega tur aña. Ke men dado momento gobierno mester hasi algo ku edifisio, ma komprende ku tin plan pa pas'é pa un kompania estatal, dus un kompania di gobierno me. E e edifisio ku ta eksistí pa mas o menos sinkuenta a mas di sinkuenta aña, DOW me a trah'é i e úniko departamento ku a sinti den tabata DOW. E ta tin un balor mas grandi, pero un dado momento a a kita pida tereno, na traha shopping mall den banda y tras Arubus, Arutram a tuma un espacio, pero e ultimo biaha cu na taxere, aunke cu e edificio no bal mucho, pero e tereno dilanti Porti Waf tin un balor, ta papia aki di un suma di diesshete miyon florin. Esei ta loke gobierno, si si Piet Andrade bin cumpr'e, diesshete miyon ta bende. Awor nan ke bende cu un compania estatal, pero den e estado ke ta, Bo tin ku reken ròp un bintisinko mion pa bo kumpr'é i pa bo drech'é, pa bo renob'é, bo ampli'é, etsetera. Ke men esaki ta un di e lokual lo bai pasa den e siguiente temporadanan. Nos ta kontento si, pasobra pará en ta bai. Mi ta kòrda den tempu di avp segun mi nan kier a bend'é meskos duana, na final niun hende no a bet pa kumpr'é pasobra e suma ta hopi haltu. I ta depende ki bo ta bai hasi kuné. Pero awor Aparentemente tin un un kompania estatal ta interesá, pero awe mainta Rodney Solonier, presidente di spa, ta tambe ta has e edifisio ei pa bira wari polis. Pasobra Ròkachòn ta gaba mashá ku APFA ta bai kumpra ex Kodemse ku polis ta bai muda, pero parse ku ni fu ni fa. Pero wak un rato, nan ta bezig ta hür un lugá kaminda. E lugá ku Otmar a bende na un komersiante tempu ku e tabata minister responsabel pa Arubus. Pa miyones nan a bende komersiante. Bo ta kòrda, Pedro? Sigur. Ta su sponsor. Anto Kaya tabata papia asta ku tin un suma a bai kai ariba un kuenta na Panama. Esei ta Kaya ta papia. Esei mi por konfirm'é, pasobra mi ta biba na Panama. I nos por bisa riba nòmber di ken tampoko. El a kai riba un kuenta. El a kai riba un kuenta na Panama ku ta un deal. Pero anyhow, anto bo ta bisa bo ta hür e lugá ei for dje komersiante, Otmar Fix e tempu ku e tabata minister. Nan a be, imaginá bo, Arubus por a kohe e lugá aki desaroy'é meskos e komersiante aki ta desaroy'é awe. Pasobra aparentemente nan trahando hotel awe riba. Asi? Asi nan ta bisa ku nan trahando manera condominio of ta of ta e boutique hotel riba. Pasobra tin restaurant riba en e no a bay door of e no a resulta, nan a bin cu otro co, un otro concepto bo parce. Bo wak cu abou nan sere, bo ta di baina bo ta wak riba riba si tin bus para patras. Ami riba ra. Si si, nan sere, nan pida gang chikito nan a traha bo y bani pa bou ey bo tin un lugar di gobierno cu bo por a acomoda mas cu un departamento di policia den nan. Un parti ariba, un parti abou. Tempo ya einan full day away a draai. Einan full day away a draai. Bo tin bai huur un lugar pa hopi placa. Tempo ya si mi andin a huur e. Nan hasi for un show einan sera caminda, hasi yen fanfaria pa bai Royal Plaza. Einan tin visibility team of ta kon yama e team mi sa. Ku ta kana af e polisnan ku ta kana rond di di esunnan ku ta kontrolá turismo ora ku tin hopi barku ke kone. Nan tin. Tin un polis, tourist police, un kos asina. E un sa di visibility. Si, pero di polis di bèrdat. E tempu ya tin visibility team di polis di tight. Polis di cracker jack. Pero awor tin polis di bèrdat ku ta hasi visibility team. Anto einan. Segun mi ta yonchi nan di den awor to. Yonchi nan, bo mira tin mas hende nan. Sí. Segun mi, eh, Pero anyhow, con tal cu esey ta e, e, e situacion, anto e lugar ey ta bashi, ta para, anto cholonan ta, ta haci nan warda di polis. Haci nan warda, nan, nan, nan post. La cosa mira, nan haci nan post. Awel, Pascal di cu e lugar Tur que polis, ja. Awor ki lugar que por wordo bendi masha tempo caba. Pero mi no sa kiko a pasa. Spero ku tin un minister ku tin mas common sense anto pasobra e gobierno ke ta regala un kompania hasta edifisio di duana. Pero e gobierno ke tur kos ta posibel i kere mi. Speed. Nada no ta pasa. Lokual ku Andy Cruz a kabi hasi no ta nada diferente ku loke Besaril a hasi. Pero boso kita Besaril for ta esaki ho. Esaki a bai ku preteksto ku ta bai komo minister di deporte, e ta bula bai Merka un siman largu ku su kasá pa un evento di dos dia. El a bai un dia, dos ora so, anto el a bai komo administrator di Aruba Little League, Aruba Little League Club of Aruba Little League Bond. E no a bai komo minister. Ke men el a gaña Directie Financiën, el a gaña gobernador, el a gaña parlamento. I el a, pasobra e ta, e ta, e ta envolví su mes den e deporte. Awel e ora ei el a kometé mes kos ku Besaril. Pero Besaril boso a kita fu trabou, e no. Pero ku Besaril tambe, Speed, mi ta bai bisa bo djo, nada ta bai pasa. Pasobra, Dikon? Nada, nada. Ayera Pero nos a wara, ya, kuestioná. pero dor ku bo ta bezig ku Andy, nan ta bisa mi, Andy stand by. Pasobra na FFD, ya, tin un kos ta stoba, ya. Anto E kone ta bai kai den nos box. Andy, Monche! Prepara e bolsproef, de bolsproef pa bo ruman. Paso nan ta bai bin p'e. Prepara, prepara su bolsproef, paso nan ta, nan ta bin p'e. Pasobra, kere mi, na FFD tin un kota stoba, anto... Aki den tambe. Esei, esei stoba kaba. Pero em, Dos eh, bia. nan ta bin bek i, i nos ta bin bek. Ke men keda pendiente, ruman. Keda pendiente paso na FFD tin un kos ta FFD ta stoba. para pa Fundashon Fasilidatnan Deportivo. Nan tin sèn. Úniko source of income ta loto. Pero no me no me. La hendenan ku ta haña un gratificatie komo lid di direktiva awor ta haña salario. Pero nos ta bin pa boso. Pasobra bosan tambe ka tuma, bos tambe un korupto ku gobièrnu, pasobra bos tambe tuma. Tur ku tuma, awel bo tambe ta bin haña. Mira aki, Speedy. Speedy Madeira. Speedy Madeira. E ayer nos a kuestioná Ministerio Públiko riba ora ku Mike de Meza ku Dowers a bai, nos a puntra, pero tin keho òf no? Pasobra nos a tende ku tin keho. Nos a tende ku tin keho. Ora nan manda un press release. Ku nan ta reageer. Hey, mooi kita mal hende zo. Paso, nan ta reageer di bia. Pero meimei di e reacties, Piet. Holandes of papiamento? Na Holandes ta. No, papiamento ta, pero Ah, laga mi oké. pasa esun di Holandes, paso nos ta bai skol sika Mikey Laclay na La Salle College. Ta duna bon Holandes, paso e tempo ya Ta grita duro tambe ora E bo ta kos ta bai diferente, ruman. Bo ta siña bo. I si bo no siña na bon, e ta hinke na malo den bo kurpa. Bo ta siña si, kere mi. Pero asina ke koki ta bai. Het Openbaar Ministerie is bevestigd, no, in de brief van het Openbare Ministerie bevest, is bevestigd, confirma, dat de premier aangifte heeft gedaan ter zake onregelmatigheden bij het Arubahuis. Bo por lese huntu ku mi, si bo hise un ticket e koló berde bo por wak e bon. In de brief van het Openbaar Ministerie is bevestigd dat de premier aangifte heeft gedaan ter zake onregelmatigheden bij het Arubahuis. Speed kuantu plaka bo ke bed komi no ta bai hasi nada. Nada no ta bai hasi. Pasobra si bo mira kiko e PG a skibi den e komunikado, Ya ta bisa bo caba ken ta bay haci nada. Paso loke Besaril a comete, meneer de procureur-generaal, vakantieganger, dit is geen onregelmatigheid, dit is een misdrijf. Locual cu el a comete ta un acto criminal, el a horta placa, el a enriquece su mes cu placa di pueblo. Is het normaal dat u de creditcard van de Openbaar Ministerie wegneemt en s'avonds wijn gaan drinken met uw vrouw. Met de man, met de man. Met de man. E ta casá, e ta mesun sexo. Ah, dispensa. Oké, met die vrouw, met die man, whatever het is. Ja. We zijn open voor dat ook. Ja, is geen probleem. Ja, ja, geen probleem. En, en Boetje, boetje. Ja, je kan geen kinderen krijgen, want er zijn twee mannen. Dan, Dat is een beetje moeilijk, meneer. Adopteert een kleintje en dan ga je een bed kopen voor die kleintje. Een wieg. Met de creditcard van het Openbaar Ministerie. Kan niet, Is toch? dat normaal? Is niet normaal. Dus het is geen onregelmatigheid, meneer de PG. Het is een misdrijf. Het is een misdrijf om met iemands anders geld, maar dit keer met de bevolkingsgeld, met het landskas. Want je hebt een creditcard van het land Aruba en dan ga je een wieg kopen voor je kind. Dan ga je elke avond met je vrouw uit eten. 27.000 euro in een jaar. En je liegt omdat je zegt dat het met iemand heeft te maken met die, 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 die meeting was met iemand voor vergadering. Voor vergadering of zoiets. En met, dan, met, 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 met een diplomaat of met een andere minister. Of, het is helemaal niet. Hij loog op een dag dat hij een meeting had voor het werk. En hij is zo stom dat hij een foto zet zijn op het Facebook. Facebook dat een vrouw was jarig. Verjaardag van zijn vrouw. Van zijn vrouw. In die restaurant waar het land Aruba heeft betaald. En meneer de PG, u weet heel goed. En dat is U normaal weet heel bij jullie goed nu. Dat dit waar is. Maar u schrijft onregelmatigheden. Nee, meneer de procureur-generaal. Waarom, wanneer u de persbericht schrijft over Benny Sivinger, dan schrijft u over een serie van misdrijven. Een criminele organisatie. Dat doet de AVP. Maar wanneer we met een map gaat, ja, ter zake onregelmatigheden bij het Aruba-huis. Kijk, meneer de PG, wij hebben een beetje meer straat dan jou. Dat is die maskaya, Kubo. Dus wij begrijpen direct tussen de regels. Kubo te manda bisa, kubo te kuvak, bo te klapa bij, hè? Ik heb het bij. Ze bo te buscando reemplazante cabo, ze bo contracte cabo, e bo no gusta Aruba. Aparentemente bo gusta Bonaire mas. Bo gusta of- Bonaire, e nou weet je spada de massa brie. Of bo ta bota bota rabia cu gobierno, no ta bo bo ta ripara cu akinan bo tin bay sera minister, bo no kier. Y abo cu ta bayendo no ta bay cuminsa un zaak grandi pa bo y laga pa bo siguiente. E officiernan cu a caba yega Aruba, nan no ta bay bevordering ke men no ta bay busca un guera cu gobierno. E officiernan Rubiano ta bisa no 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 no, benga mi curpa akinan pasobra nan persegui mi, so mi ta keda biba akinan, bos tanta bin tres aña bay. Ke men nada no ta bay pasa. Pasobra una bes cu officier of PG skibi onregelmatigheden. No! Un minister na mando a mafia placa di pueblo no ta un onregelmatigheid, e ta un misdrijf. Mi ke mira cuanto bianos mi si ke ta bisa con aki. E, ami no ta comprende, con aki ta weganan peligroso, no? Ta cor un bia den pleno campaña avp bisa cu nan ke haci un, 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 con ta bisa, un, investiga henter Ministerio Publico. Anto personalmente un rato m'a sinti manera hepa no, bo bo bai tiki leu, bo no ke mishi ku bo poder hudisial, bo no bo nos ke konfia den nos sistema hudisial. Pero mi mi ta bai atmití si awe, tin bia Ministerio Públiko ta hasi algun kos ku ami no ta komprondé. Mi ke kuestioná, pero mi no ta komprondé si. Paso bo sa mester keda leu di politik. Leu di politik, no mester keda muchu serka, pasobra asina ku tin dunamento di man entre hustisia i politika ta baina. So nos ta kòrda e potrèt di Ròkachòn a bisa na sika PG bisa e kò para ke zak di Benny. El a bisa mi tin trahador, a bai den parlamento aloká fondo, aloká fondo pa buska mas hende pa investigá Benny. Awor bo ke bisa mi ku bo no hasié onder politieke druk? Klaro ku si! Bo no mester a tuma Ròkachòn den bo ofisina mes. Uno. Dos, pió saka potrèt kuné. I tres, pió skibi un press release. Pero ora ku mep Su konan sali, bo ta pone press release. Asina ku di otro banda di biaha bo ta saka. Which, which, pa mi, ami ta mind, pa mi bo tin ku saka pa tur. Tur hende ku echa baina, no solamente saka press release. Persiguí nan, pero persiguí nan sí. Awor, Minister President a entrega keho, bo ta atmití, anos ta 100% sigur ku tin departamento di gobièrnu entrega keho, ke men tin mas keho drenta ku di men preso, i awe bo ta manda bisa, Awo. E no ta un onregelmatigheid. Awo Paul Croes ku Benny bo se kolg'é pasobra nan a usa plaka di nan fundashon. No plaka di pueblo. Nan a usa plaka di fundashon di parti di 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 nan nan Stichting, fundashon fundashon, di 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 kampaña. di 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 partido ku nan kampaña. Nan a usa plaka pa nan pone bèk etsetera. Bo sa persiguí nan, sera nan. Esaki ta koe credit card di Land Aruba, ruman. Cumpra cama pa yu, cumpra kico, cumpra co, come na grandi, Biaha. gaña, upgrading pa business class. Yena gasolin, caminda laña gasolin vergoeding, bai Bin Lian Sons, vakantie cumpra Aruba. cuminda den Lian Sons. Bin vakantie Aruba, huur auto riba cuenta di Land Aruba. Anto esei ta un. Si bo no yama e misdrijf, sikiera yama e verduistering, meneer de PG. Pero un onregelmatigheid ta un kos hopi light. Boso nan kada bia ta pone openbaar ministerio un Su imagen kara na mas ku. bergwensa. Boso kara na bergwensa kaba, no? So mi ta kere e hende ku ta traha idea un por drenta den un bar trankil ku nan polo shirt di openbaar ministerio, paso nan ta sali na kareda. Ta hendenan ku ta kambia uniform ora nan sali trabou paso nan tin bergwensa. Paso asaki nan ta kone ku boso ta perde konfiansa den e pueblo di Aruba. Pueblo mester por konfia den su hustisia. Pueblo mester konfia ku e vrou hustisia aki tin un bandou dilanti di su wowo ku e no ta mira ni gel ni berde ni bruin ni kòrá. Pero segun mi e vrou hustisia aki e ta boso a pone un bandou asina aki manera ku buraku. Paso leu leu e ta habri su wowo pa e mira ken òf kuantu. Esei no ta bon. Pero en todo caso, Speed, esaki ta e, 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 pa, pero pa nos bisa bo, no, meneer de PG, e onregelmatigheid. Speed, mi ke bisa bo ku ta 20 onregelmatigheid tin. Awor, meneer de PG, por ta bo no sa, pero laga mi bisa bo kiko sta, meneer de PG. Boso ta investigá e ex Gefmin ku a kumpra kosnan na Aruba Huis i despues check oferta. I wak si tabata nesesario. Ke men, mi a kumpra stul, mi a kumpr'é. Dia dies di januari, anto dia dies di mart bo a pidi oferta pa e stul ku bo a kumpra dies di januari kaba. Esei no ta, esei ta oké ku bo? Oké, bon. Esei ta oké, meneer de PG, ban yam'é un onregelmatigheid. Na desèmber binti binti na Divi Village, sin goedkeuring i no tabatin biahe pa trabou, el a gasta 1300 euro. Reakshon Becerril tabata, Mester trata mi igual ke gef me na Washington. E ta papiando di Jocelyn Cruz. Esei ke men ku na Jocelyn Cruz i nan tambe tin kos ta sosodé, segun Becerril. Ami no sa. Ta nan ku nan den gobièrnu kuminsá kima otro. Na vakansi di desèmber, staatssecretaris a bin Aruba, dus a kombertí su vakansi den un dienstreis. A haña su vergoeding pa bin Aruba, pero tòg a usa pinpas pa kome i bai gas station, dus dubbel vergoeding. Durante vakansi el a swipe na Lee Sons i na Superfood, a haña daggeldvergoeding kaba, dus no ta kuadra. Meneer de PG, is dat oké? Geen verduistering, geen misdrijf. Oké, Onregelmatigheid. Oké, dan gaan we, dan, dan gaan we, dan gaan we maar door, meneer de procureur-generaal. Lunch en dinnerkosten tussen 2015 en 2021. Het is, het tabata rond di djes normalmente Wanda Viti Roskin, awendia gobernador Alfonso Boekhoudt, Edwin Abath, tur hende ku tabata gef min, ta gasta entre 12 ku 13 mil euro pa aña na na kome afó, bai topa hende, reunion. Mas o menos mil euro pa luna. Esei un minister ta gasta bou di e ministernan di avp, di mep, di tur ku ta sinta komo gef min. Pero desde 2017 ku nos amigo Besaril a subi, di 2017 bai ariba el a bira 22 mil euro pa aña. 26 mil euro pa aña y despues el a bira 27 mil euro pa aña. A compara e ultimo dos chefmen di AVP, nan si tabatin stukken cu ken a lunch, etc. Ora puntra Becerril, bo abo ta come, bo ta swipe, di con bo ta skibi ta cu Speed ba come of ta cu Pascal ba come? El a skibi no, mi tin cu proteha e hendenan cu el a lunch cu nan. Sea debi bisa Becerril ora ta usa placa di pueblo, mester duna cuenta. Meneer de PG, is dat oké? 27.000 euro per jaar. Dat gebruikt u hier in Aruba. Met hebt u hier een pinpas van de Openbare Ministerie? Mag u 27.000 euro gebruiken per jaar en zonder namen te noemen met wie u, met u, u met Conchale, maar pas meneer Andy Kawa. Met wie u ging uit eten? Is dat oké? Dus helemaal met Casper de Ghost gaan uiteten? Nee, toch? Maar het is voor u een onregelmatigheid. Ah, ik begrijp het wel. Maar ik ga verder. Setar, Besaril, ta bin Aruba pa mas o menos dos bia pa aña. Pero tur luna tin un rekening y minuut ta wordo cobra pa papia na telefon di Aruba. Postpaid Cable TV, cu ta biba na Hulanda, pero na Aruba nan ta paga Cable TV. Anto spita bo ta bin. Wifi tambe. Sa ke men ku Chubato ta biba na Hulanda y e cas y su yu na Aruba ta riba cuenta di gobierno. Bo ta komprendé? Pa kosnan asina, hende ta bai será. Pero pa pa PG het is maar een onregelmatigheid. E mobiele telefoon di Aruba Huis a kumpra un kantidat di telefon na 2018. 8650 telefon 8650 euro a kumpra na selular nobo pa trahadó di Aruba Huis. Ami tene nunka na DOW nan ta kumpra nan ta kumpra telefon pa trahadó na polis. Duanero nan bo sa telefon por nada di gobierno? Na kia bo sa bo sa telefon gratis, iPhone ke koni? Leu leu bo sa konfiská telefon di Pero bo pueblo sta pero bo ku no sta ke por paga nada. pero por nada bo sta Pasobra haya. Aruba Huis tur trahadó ta haña celular iPhone di gobierno por nada. Oke. Pero na aña 2021 a bin kampaña no, a bin kampaña. El a kumpra 11 Celular nobo nobo na balor di 10,750 euro. 10,750 euro. Ami cubo cu speed ke homber ke pagué. Pueblo. Aruba Huis tin 23 trahador ta traha. El a cumpra telefon. Ningun trahador a entrega e telefonnan cumpra na 2018 ora a ricibi esun na 2021. Ke men nan a telefon iPhone. Nan a keda cu esun 2018 duna nan yu anto nan a un nobo. Pero ey speed abo tin cuanto horea? Dos, toch? Ke menta dos telefon bo por tin si bo ke papia pareu. Pero nos amigo Bes tabatin tres mobile telefon p'e usa. Bo ta comprende? Maar meneer de PG, het is maar onregelmatigheid hoor. Ja, we gaan gewoon verder vrolijk, gewoon, gewoon door. Geen probleem, geen probleem. Maar met vakantie, geef minder traha dos dia durante vakantie y declara henter e vakantie como biahe di trabou. Huur auto durante vakantie periodo na Aruba. Huur auto cu plaki pueblo ora ta cu vakantie. Upgrade business class pa Gefmin y su casá. VIP room na Schiphol Group. Mi meka y paga un 500 euro pa persona. Pa bo sa. Gefmin, casá y famia ta us'é. Total Cleaning Aruba ta riba ta pa con ta bisa? Nos amigonan di Aruba Huis tin Total Cleaning riba nan payroll pa nan haci cas di famia di Besaril limpi na Aruba. Ta normal? Ta normal? Ok. Pasobra ami por papia ku otro minister na wak si nan ta tin gobièrnu ta paga pa si limpia nan kas. Mi ta duda. Meubels pa su kas, huurwoningen, Land Aruba ta paga ziektekosten di su kasá, MacBook Pro 2017 kambi'é pa un nobo na 2020. Asina e lista ta. Asina e lista ta. Si bo mira tur e otro onderzoeknan, pa ménos ke esei, PG a kore trai trai politico sera nan. Pero esaki ora puntr'é, tin keho? Sí, pero keho riba onregelmatigheid. Ta ki ora ta bira un verduistering e ori? Ki ora ta bira un misdrijf? Of semper ta keda asina? Ami no ta komprendé. Por lo menos un di hendenan ku a bai entregá keho ayera of ku a bai entregá karta pa puntra kon ta ku e keho, ta sinta banda di nos akinan. Mike de Meza, kon bo ta haña e reakshon di Ministerio Públiko? Bon tardi Patrick, spi tambe tur ku ta sigui nos. E ta di lamentá ora bo ta haña reakshonnan asina. Un ta por nada, tin hopi duda den i hopi konfiansa bai pèrdí den un institushon hopi importante di nos hustisia. Ora bo mira i ora bo bisa ku akinan na Aruba bo tin klase justitsi, hustisia ta midi ku dos midí, hopi hende ta bisa bo no, no kritika. Laga mi bisa algu. Bo tin mag kritika Openbare Ministerie, bo tin mag kritika asta huesnan. Meskos ku bo ta kritika gobièrnu ku parlamento. E ta bo derecho. Asta den e sistema di hustisia lei ta duna bo espasio ku ora bo no ta di akuerdo ku un hues, bo bai hoger beroep. Ke men bo por tin krítika riba su veredikto ku bo no ta eens kuné. Si den hoger beroep tambe bo no ta eens kuné, bo por bai den kasatsie. Ke men asta den lei ta poni ku bo por tin òf bo tin e derecho pa ta di desakuerdo ku asta un uitspraak di hues. Ora bo mira ku Ministerio Públiko ta midi ku dos midi, anto nan ta masha gevoelig ora bo kritiká nan, pero nan mester por tin schoudersnan hanchu, pasobra na tur momentu pueblo mester tin espasio pa wanta nan stret tambe, pa make sure ku Landsrecherche, KPA, meskos ku OM, ku tur i nan ta hasi nan trabou na eer en geweten i nan ta hasié neutral i objektivo. Ora bo mira e ultimo kasonan i ora bo mira kiko ta pasando awo i ora bo haña un reakshon manera esun ku nos a haña ku nan ta papia di onregelmatigheden, e ta puna pone bo duda mas. Bo mes a kabi lesa diferente akontesimentunan ku a tuma lugá ku ta hopi kuestionabel i ku bo sa esei no ta normal I bo sa tambe bo ta hasi kosnan kontra di lei ku bo no tin aprobashon, enfin ku tur esei ta bai kontra di lei ku ta misdrijven. I tin diferente kategoria di misdrijven ku nos a mira. Ayera kolega Arthur Dowers ku tabata formalmente minister di hustisia mes a menshoná ku e ta mira den dje witwassen, den dje verduistering, den dje enfin tur eseinan. Ora bo mira ku Openbare Ministerie ta yama un rueda di prensa pa bai anunsiá ku nan ta bai hasi investigashon vervolging di Paul Croes, di señor Sievinger tambe, señor Croes. I bo ta mira un fanfaria grandi ku ta papia di tur sorti akusashonnan, mil i un akusashonnan. I despues ora bo puntra nan, pero a base di kiko? Ta unda nan ta bisa bo, no, ta riba Facebook. Un hende pone algu riba Facebook anto nan ta bai hasi tur. I ora bo mira na fin di dia e kaso no tin nada di haber ku tur e akusashonnan ku a wòrdu hasi. Awor aki bo ta mira OM ta purba bringa un kaso kaminda si Benny Sievinger e mes lo a kumpra e tegelsnan ku e tin na kas òf e bentananan ku e tin na kas. Tur e dos punto sinku miyon ku nan a bisa ku e tin na Kòrsou Fila ke tin na Colombia, na Panama, na Miami, ora nan bai hasi tur e onderzoek ei, nan por haña ni un prueba. Pero si a akus'el di tur sorto di kos, pero no por demostrá ku el a hòrta algu di pueblo, el a malgastá plaka di pueblo, el a kita benefisiosnan di gobièrnu. I awor aki bo ta mira riba Kosnan chikitu ta buska un manera riba technicalities enzovoorts pa bai haña un veredicto di un hues ku ba daña nomber di e persona aki, ba daña su aanzien den komunidat. Ora bon, komo un politico nan ta bisa moet je het hebben di bo. Bo sa bo nomber, bo bon nomber i tur esei. Integritat enzovoorts. Bo ta destruí hende. Pero esaki a pasa den pasado tambe ku na Kòrsou, na na Boneiru tambe mi ta kòrda El Hage ta tin algun di otronan. Pero na Hulanda tambe. Na Hulanda bo tin hopi kasonan ku a bai dilanti i bo ta mira ku huesnan a tira e kasonan aki for di korte. Dus OM mester ta voorzichtig. Bo mester tuma hopi Bo mester hopi kouteloso kon bo ta anda ora bo ta anda ku politikonan. Na Hulanda no un statenlid por ehèmpel òf un minister òf un eks minister pa bo persiguiele ta via Hoge Raad bo tin ku hasiele. OM bai via eerste aanleg ku ku tur e mester bai segun un sistema ku masha protekshon pasobra na fin di dia bo ta hasi hopi daño. Bo mester ta sigur kiko bo ta hasi. Akinan Bo ta mira ku politika ta envolví. Manera bo a menshoná, bo ta mira un Andy Cruz, un Rocco Chong ta bai sinta na OM, ta bai entregá un onderzoek ku nan a hasi. Nan a bisa OM no tin mester hasi onderzoek mas. Afgerond. Afgerond. OM ta bisa, pero mi no tin hende ni pa lesa e rapòrt ei. Un ta problema. Si nos ta bai aprobá, Pusha plaka, anto e ora make sure ku hende ei basi onderzoek ei. Mi ta kòrda nos komo frakshon di avp, kòrda bon, OM sinta ku nan bebe kòfi na grandi, saka potrèt pone den social media. Ora nos a puntra pa reunionnan ku OM, nan kere akseptá nos pa reunionnan. Anto e ora ta bisa bo ku. OM ta duna bo e gevoel ku e no ta midi ku midi. Ku bo tin klas di justitie, pero bo tin willekeur tambe i bo tin politica ka drenta den Openbaar Ministerie. Asina nos ta wak e, nos ta bis'el e publicamente tambe, nos tin e derecho di critica, ta nos ta controla gobierno, na fin di na fin di dia gobierno ta responsabel pa OM tambe y nos no mester tin miedo pa cuestiona esakinan, ni miedo pa cuestiona decisionnan di hues. Señor de Meza, ayer nos, ayer, anteayer, Minister President a anuncia cu San Nicolas lo mester deshací di e idea di un refineria, cu definitivamente e refineria no ta bay bini mas. Nos a dedica poco atencion ayer na esaki, pasobra nos a corda tempo cu abo tabata Minister di Energia ta basta evento ta tin ora cero etcetera. Minister President mes a bay para dilanti porta di Citgo e tempo ey pa bisa cu si tin un porcent nos ta bay habia bek torna cu bolbe. I a permití San Nicolas ku ta bai habi refineria bek. Es mas, dia ku abo a habié na 2016, 17, nan a bisa ku ta danki na nan e tempu, pero awor atrobe e ta será i abo ta biba pariba. Kiko ta e sentimento di San Nicolas? Bon, e ta un situashon desastroso pa San Nicolas. Sigur pa ekonomia di Aruba en general, pero pa San Nicolas tambe. Pasobra presensia di un refineria ta nifiká direktamente i indirektamente sigur un 125 pa 150 miyon florin den kada di gobièrnu. E ta nifiká un inyekshon den bo ekonomia na Aruba di ongeveer 600 pa 750 miyon florin anualmente. E ta nifiká direktamente i indirektamente ongeveer 4.000 pa 6.000 kupo di trabou, e spin-off ku e tin. Dus e ta un kontribushon sumamente grandi. Ora gobièrnu di Evelyn Wever-Croes a drenta na poder, Un di e promé instrukshonnan ku Evelyn Wever-Croes mes komo promé minister i minister e tempu ei di energia a hasi na ofisina di abogado, i e ofisina di abogado ta di su tata, pa bai wak kon por kibra e kontrakt ku tin ku Citgo òf haña un korte pa verklar'é nietig, nooit hebben bestaan. Bo nunka sinta ku Citgo na mesa. Bo nunka bai wak e doshé drechi, paso ta amper ba drenta den gobièrnu, ya kaba bo ta manda un instrukshon asina, ta bisa bo ku bo intenshon ta pa sera e refineria. Por ta pa kumpli ku e tradishon di mep, paso semper ku un operador di e refineria a sera e lugá òf a bai, ta mep ta den gobièrnu. Tempu di Lago ta mep ta den gobierno. Tempu di Coastal mep ta den gobierno. Ora El Paso bai tambe mep ta den gobierno. Ora Valero dicidi ke ta stop operacion na Aruba cu intencion pa bai laga Aruba, cu ora e tempu ey e minister president Nel Oduber a bisa Bill Classy pa desmantela e refineria, pone riba su lomba y bai cune, tabata mep ta den gobierno. Y awor aki cu Citgo tambe E kontrakt a wòrdu kibrá i terminá, ta mep ta den gobièrnu. I e ta un lástima pa mira ku bo por tin intenshonnan asina maligno komo un persona. Aparentemente pasobra, pasobra no tin otro eskusa ku ta gobièrnu di avp, signatura di avp, a bin ku un operador nobo ku ta Citgo, ku tabata e último oportunidat pa bo tin Un reapertura dje refineria. Ba drenta den gobierno ya caba ta tin shete shen pa ocho shen mama cu tata di famia ta labora. Anto ora pa bo tin intencionnan asina malo pa bo kibra e contract ey. Y el a keda pusha pa kibra e contract ey pasobra nunca a sinta cu nan. Te despues di un aña y mei el a bay sinta cu nan. Inicialmente el a mira cu ta dificil pa kibra e contract ey anto ora el a cuminsa gaba Citgo. Un di e companianan mas renoba cu kico kico. Pero despues el a mira ku el a haña chèns den e periodo di pandemia pa terminá e relashon ei i el a sigui den e direkshon ei i a bin terminá e kontrakt ei, lagando Citgo, ku ta un kompania biyonario ku tin reservanan biyones anual, gananshinan grandi, un di e kompanianan mas profitable, laat mi pone asina, na Merka, un kompania nèt nètamente merikano. Como ta bisa founded na Merca, e ta cay bao e leynan mericano, e ta wordo reconoci mundialmente, ba kibra e contract ey. Cora bon, bo tabata ricibi e tempo ey, bo tabata ricibi ongeveer un binti miyon minimal, si, rain or shine, bo ta ricibi esey na como belasting. Acerca di esey, RDA tabata ricibi tambe. Ongeveer un 20 miyon ei per lease. Esei lo a upscale, despues di 3 aña, bo lo a haña un total di 70 miyon. Bo gewoon kòrt'e. Bo ta tin 700, 800 mama ku ta di famia ta haña salario. Bo ta haña inkomen indirect via inkomstenbelasting ku tur esei. Bo ta haña kontratistanan ku tambe ta paga, nan tin ku paga winstbelasting, nan tin ku paga e loonbelasting, tur esei. Bo ekonomia ta haña un empuhe. Pero no bo a disidí kibra e kontrakt ei, anto laga un kompania biyonario eksonerá nan 300, kiko ta 320, 350 miyon florin. Ku semper den pasado, tempu di Lago, Coastal, El Paso, Valero i Citgo, nunka a deshasí di e klausula ei, e fondo ei, pa si un dia bo mester bai desmantelá e refineria, ku e plaka ei ta available i esei ta pa e operador hasi. Ba laga nan bai. Ora ba bin parlamento pa bin buska lokual nan ta yama un machtigingsschikking, dus un verordening, un machtigingsverordening, ba para den parlamento i ba gaña parlamento. Mi ta kòrda durante e reunion mi mes a lanta para bisa presidente, prome minister, Directie di RDA y Raad van Commissaris di RCA ta bezig ta informando Parlamento informacion, dunando Parlamento informacion eroneo. Pasobra locual nan ta basa nan mes riba dje no ta berdad cu tabata tin embargo. Nos a mustra e documentonan Americano. Nan ta bisa si pero Citgo no tin placa. Nos a bisa nan no ta berdad. Wak e jaarrekening nan, wak e reservering di e capital cu nan tin. Nos a mustra nan e contractnan cu ta existi. Despues di no, pero si nos bay bringa e caso ey, nos tin cu bay bring'e largo. Den e contract tin e arbitrahe na New York poni cu bo por bringa e caso ey, pero contractueel nan tin e obligacion di cumpli cune tambe. Anto el a gewoon duna nan exoneracion n'esey. Awe bo ta mira e refineria para eynana cu nan a priminti cu nan tin un lista di inversionistanan. El a bisa cu portanan cu no ta habri pa señor Mike Eman ta habri p'e. Portanan cu no ta habri pa avp ta habri p'e. E si tin un lista di inversionistanan. Nos a mira cu nan a busca un operador. E prome luna pa e terminal, pa e transshipment, e prome luna cu e operador mester a paga un invoice, e no por a pag'el. No ta tin fondo. Ke mende tabata un operador spiritu. Nan a kore ku esun ei. Despues nan a bin ku un otro kompania, mi ke sa Quantum algu, nan a bin kuné, esei ta bai invertí 3.5 biyon dòler. Un kompania ku nunka ta tin mas ku diesun trahadó. Un kompania ku ta organisá, mi ke sa, tabata konsiertonan musikal, ku tabata kore cable, extension cord, keseinan. Ta bai inverti 3.5 biyon den e refineria, nan tin buska. Despues na fin di dia e kompania ei mes a bai, mi ke sa si ke señor Michael Williams, puntra esei tin dies miyon pa fia nan, pa nan. Mi ke ben un lokura total. Pero nos a bisa nan e tempu ei ku lokual nan ta hasi ta un fout sumamente grandi. En fin, bo ta mira ku ningun di e 20, 30 invershonistanan no ta tei, ningun kompania tuma nan na serio. Bo ta mira gewoon un gayamento ta tin henter e ora zero. Na fin di dia e situacion ta cu bo a laga e refineria para eynan sin dun'e mantencion adecuado. E refineria ta cayendo den otro. Henter e loading facility cu tin na e Reef Birchnan na Zeewijk ta cayendo den otro. E finger piersnan tin problemanan grandi, pero e otro partinan, e tankinan cu lo bo a usa como transshipment, awor ki bon pa usa nan, nan mester un mantencion total cu ta bay costa bo miyones y miyones. Nan ta bisando cu e tankinan aki no ta sirbi? No, no, bo tin cu bay haci un overhaul completo eynan. Pasobra mi ta lesando, señor de Meza, cu Chevron di Merca a haci un deal cu Venezuela. Pero e ta tuma e petroleo den awa territorial di Aruba. Ke men si nos refineria, si nos refineria tabata bon, no e refineria, at least e tankinan, tur nos ta tin un business opportunity. Bin trese kinan laga Chevron bin pick up Sigur, kinan. sigur. Bo lo ta tin un kapasidat di entre kiko un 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 diesun pa diestres miyon barí ku bo por a store. Bo por a gana un throughput fee. E lo ta mas sigur tambe. Pa esun ku ta tresé, pa esun ku bai tumele. E le, e nan ta yama e littering riba lightering, lightering riba laman, sa tuma lugá, pero e tin su retonan tambe i e tin su peligernan tambe. Esei. Bo por imaginá bo si algu bai mal. Pero si bo pensa un ballpark figure, kuantu plaka mester pa drecha e e tanki di? Awor ki? Awor ki bo mester hopi? Bo mester un tintalan milioenen. Mi ta kere bo bo ta papia por lo menos por lo menos binti miyon pero e por yega banda di ochenta miyon si bo ke drecha e lugar manera debe ser e finger piers nan e reef berths nan e tankinan e infrastructura nan Si, a kai den otro? Si, el a kai den otro. Si. Bo mester traha nobo? Si, si. Dus e e ta awor ki tin bia ora bo haña e e barkonan di gasolin, diesel, asta jet fuel ta bini. Ta tur dia nos mester resa ku algu no bai malu, pasobra e por ta desastroso pa Aruba. Bo tin asta chèns ku un sierto momento ku e kompanianan no ta bai bin serka bo mas pa soplai bo, pasobra e risiko ta muchu grandi ku nan ta tuma. Maske si abo ta bai tuma seguro, whatever, pa cover si algu bai malu, nan no ta tuma e risikonan ei. Antes, ora bo ta tin Coastal El Paso, Valero, bo ta tin asta militar merikano tabata bin buska fuel, tabata bin buska diferente tipo di fuelsnan y nan ta bin haci un aña anterior nan ta bin haci full un audit pa make sure tur cos ta bon certifica bo pa nan por manda nan barconan bini. Wel companianan grandi tambe tin esi tipo di cosnan cu nan ke certificacion pa make sure caminda nan bini ta adecuadamente corecto y ta segun standardnan internacional cu nan por bin enanan pa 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 load of of discharge. Pero señor de Meza, ho leu mai bo pechi avp, bisi pechi di Mike ingeniero. Nos por haci algo einan ainda of ta nos ta lat? Wel, pa awor aki e daño ta sumamente grandi. Wak, kiko bo bo ta tene ultimo dia m'a tende Prome Minister Evelyn, Minister Glenbert Croes nan ta papia ku inti modeler refinery, nan ta usa yen palabranan sin kontenido. Kon palabranan ku mi ta kere nan ku ku sa ku nan no sa nada di industria ei ta gaña nan un par di nòmber, anto nan ta us'el, nan ta us'e den entrevistanan. Wak, kiko ta e insentivo awe pa un operador bin operá un refineria na Aruba? Si bo a kaba ku e refineria, e lokual ku bo tabata tin pa bo ofresé tabata un refineria den un estado ku por prosesá krudo pisá. Sour heavy crude. Awor aki bo no tin e mas, pasobra e lugar ta cayendo den otro. Bo ta tin un labor force cu tabata tin su, bo sa, experiencia pa cu e industria aki ta cabando. Pasobra e ultimo añanan bo no duna niun curso, bo no upgrade niun hende, niun hende no traha ideanan mas. Aruba no tin zeta. Lastimamente mi tin cu bisa e e proyecto di exploracion hunto cu Repsol, British Gas keseynan, durante e gobernacion di mep, manera nan a drenta e proyecto ey a para. Lastimamente. Lo nos mester warda te ora un gobierno di signatura avp bin bek, pero cu e gobierno kinan no ta haci nada mas. Dus bo no tin niun gas, bo no tin niun zeta. Bo no ta e afzetmarkt tampoco pa e productonan cu bo ta bay traha. Ke men un ta na Aruba nan ta bai bende e produktonan ei. Un ta gasolina nan ta upgrade nan ta bai upgrade. Ke men no tin un insentivo dikon lo mi buska Aruba ku no tin un refineria mas pasobra e lugar ta kayendo den otro. E ta bai kosta hopi plaka. Pero ni pa almacená, ma ni Sint Eustatius, Sigur, Estacion sigur. Saba. Sí, sí, bo por hasi esei, e ta bai kosta bo basta plaka i e tin insentivo den dje pa Operadornan tumele. Pero bo mester tin un gobierno cu sa di kico bo ta papia. Bo mester tin toch conseheronan. Wak, nos ta tin un di e personanan. Mi wak riba Facebook cu Eddie Briesen a bay conseha Glenbert Croes na Ecuador. Si, si. Lastimamente Eddie Briesen ni un dia no a traha den refineria. Cu tur respect p'e. Ta un ingeniero pero no tin e experiencia ey cu ta necesario. Bo ta tin un Alvin Koolman cu ta un persona renombra mundialmente. No na Aruba so, na Kòrsou, na Hulanda, na Merka, pa su ekspertisio riba e tereno aki. Ba kore kuné. Un yu di tera ku ta bini di un famia di mep, no di avp. Tempu ku mi a busk'el ta pasobra mi konos'é. Mi konos'é, mi konosé su ekspertisio. Nos a pon'el einanan. Pasó el a traha ku un gobièrnu di mep, di avp, nan a kore el. Por ba investig'é dan. Ta zik bo mester ta, ta hopi zik bo mester ta. Pero enfin, bo tin otro persona manera Ray Buckley ku tabata e CEO, e posishon di mas haltu den refineria di Aruba su historia, ku tabata sinta einanan ku ba bewerke pa nan kit'el. Bo tin otro ekspertonan, un otro eksperto Eddie Oduber ku despues a bai traha ku RDA a bula afó. Dus ekspertonan lokal ku ta rekonosé internashonalmente. Tempu ku nos a negosiá no, nos a bai ku un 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 team, un delegashon ku tabata ekspertonan, hendenan ku a traha riba posishon di di direktornan, direktor, posishonnan di direktor den refineria, ku a traha ku refinerianan rònt di mundu riba proyekto, capital projects. grandi riba operation, economics and planning, gewoon riba tur ramo, engineering, un delegacion full, anto di gran parti cu localnan. Nos a tin par di expertonan abogado tambe internacional for di Houston, Texas, cu ta experto riba e ramonan aki. Nos a tin un energiegesant di Hulanda cu tabata cover full Central America, Noord America cu Zuid America riba e tereno aki. Pone un contract den otro. Mi ke un contract, no un contract di cuarenta y tanto pagina cu a wordo firma tempo di Coastal. Esaki ta un contract di ochocientos pagina cu tabata encera tur cos. E medio ambiente cu no tin ley na Aruba nos a hinca tur cos den dje. Tur cos ta gecover den dje. Pero pa capricho a dicidi di termina esaki. Awor bo a puntra mi, e ta posibel? Wak, tur cos ta posibel, pero e probabilidad ta nil, ta hopi chikito. Paso pa bo bay inverti biyones y biyones. No, pero no, no, si nos bay cu refineria, pa bisa caba refineria woki. E transshipment si. E trans, pero tin Wickland Oil Sigur, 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 sigur. Tin incentivo den dje y e ta un. Y nos por usa e tankinan cu tin na refineria? Bo tin cu bay haci full un inspection riba dje. Ku ku kompanianan sertifiká den esei, no no gewoon pa e amigunan kampañadónan. No, pasobra bo kere ta bisa mi ku e kontratistanan, esun nan a saka tur kontratista afó, ta hendenan di mep so a drenta. Kontratistanan di hendenan ligá na mep ta pa den awor aki, imaginá bo. Ke men mi nan hasta e nòmbernan mi tin. Ke men hendenan ku a tempu ya ta sponsor entre otro Glembert, awor ki tin kontratista, nan kontratista nan hinká den, nan si ta wòrdu, nan si ta e trabou. Korekto. Un di seriedat, anto ora bo hasi e tipo di práktikanan ei, Ta gewoon bo ta kabando ku e luga. Lokual nan a bin ta hasi sinku aña. Ke men ku henter e transport belt pa e coke bo sa a kai den otro den forma ke el a kai den otro bo ta mir'é ta bini. E barn ta kai den otro, tankinan, e strippersnan, distillation columnsnan, gewoon pumpnan ariba, bo ta mira e pipe racksnan ta kai den otro, bo ta mira gewoon problemanan serio gewoon dor di un lack of maintenance, inspection, trabounan ku mester tuma luga. Pero ba corta e ader cu tabata feed bo tambe pa bo por haci e cos tin cu ta e contract cu Setco cu tabata paga bo pa ora ki nan lo a paga bo 70 miyon pa aña gewoon puro na lease cu e minimum tax nan lo a paga bo. Ainda bo ta tin e inversion cu nan lo tabata pone ya den enfin cu tur esey. Pero cu bo kier a kita nan Mi no ta di akuerdo ku esei, pero fine, ba hasiel unda e otro operador ta. Pero enfin, pa bin bek riba bo pergunta, si, bo por hasié, pero e ta bai kosta bo un balente kantidat di plaka. Lo por tin insentivo den dje, bo tin ku bai hasi un full un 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 análisis riba dje, pero bo mester hinka hende, si, pone hendenan ku ta sertifiká, tin eksperensia. No bin ku un kwanten ku ta organisá konsierto di músika Pa bai hasi un inspekshon asina aki, pa bai hasi full un breakdown henter un un raport ku proyekto pa bo. No bin ku kompanianan manera operador ku bo ta tin p'e terminal ku un por a paga su prome invoice ku nunka a operá den e e industria aki. Dus bo bo mester ta serio den e trabou aki. I lastimamente mi por bisa ku e gobièrnu aki awor nan ta papia di e e modular refinery ku ta pusha e e e smoke pretu. Ya kaba ku e Sun di Setco, esei lo a terminá. Mi ta mi ta bisa bo ku e prome minister no sa ni mes ki ora i dikon e huma ei tabata pretu. Pero nan hinke den su kabes bisa bisa ku no ta bin huma pretu mas. Paso tempu di Valero kaba no ta tin huma pretu. Tabata tin otro komponentenan den dje huma pretu tin ora bo ta lokual nan ta yama sootblow ku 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 nan ta pusha stoom den dje pa saka rut ku e kos ei. Enfin e praktikanan ei lo a kambia kompletamente. Dus locual mi ta bisa Patrick e ta e ta lastima pa mira cu intencionalmente e hendenan aki a laga e lugar aki bay atras y awor aki bo tin un lugar sinta eynan cu tur dia ta cay den otro e ta un peliger pasobra tin hopi zeta den e flur eynan tambe bo tin sistemanan para eynan un tin placa pa haci nada bo no ta haña un inversionista tampoco pasobra pa e bay inverti eydennan mi mester tin un treshen miyon pa cuminsa Pa mi kita lokual tin, anto e ora pa mi sigui invertí den dje. Dus e e treshen sinkuenta miyon ku el a laga Setco bai kuné ta algu hopi malu i mi a skucha bosnan ta kuestioná kiko ta bai pasa, lo bai tin investigashon riba esei, esei mi ta garantisá bo. Awor aki nos no tin e konfiansa. Pero kiko ta pasa den kabes di un hende Pa bo laga nan bai kuné, anto awoki bo tene pará, bo ta mester bisa awoki ku ta bai lubidá ariba refineria, awo ken ta bai rem op? Bon Splika mi. pregunta, bon pregunta. Esei Ku ta, kua plaka? esei ta ora bo tin gobernantenan irresponsabel. Awo Hulanda mira kon nan ku bo ta Hulanda laga nan get away ku 350 mion florin? Mi ta kere Hulanda Ta lo a duna irresponsabel. nan mas Sorry. kabuya pa nan horka nan mes. Wè brother, ami ta bisa bo, esaki ta hendenan. Kontra Aruba. Nan a gewoon korona konsumo di plaka. Pasobra esun ku a sera e deal aki por ta probablemente e ta e tata mes, e yu tin e poder pa pa pone firma i logra pa pa esaki wòrdu lográ. Anto mi kimen bo no pensa riba bo pais? Pa kita tur e profeshonalnan i bo a pone bo famianan ei aden. Komo si fuera nun ningun di bo famianan nunka traha den industria di refineria. Pero bo hinka nan i bo ta mira e rotzooi ku bo ta hasi. Depende ki bo ta pone den bo por sa ki bo por spera kiko ta sali afó. Esei ta e kaso i atrobe den parlamento nos a bis'é, nos a bis'é publikamente i nos ta bis'é akinan tambe ku E asuntu ki ta bai wordo investiga y personanan ta bai wordo wanta responsabel pa nan actonan den esaki. Sigur sigur. Increibel. Increibel. Pero esey por pasa solamente ora e gobierno ki cambia. Nos no tin lastimamente e confiansa tampoco pa nos bai entrega algo na OM awor aki kere cu algo lo pasa. Tin manera pa bai investigá esaki riba e manera di mas haltu den un pais y nos Esaki ta ta bai un daño investig'el. grandi bo kousa na bo pais pasobra bala gana getaway ku plaka ku mester wòrdu hasi limpiesa ariba tereno di Sigur, sigur. refineria. Sigur, E sigur. rotzooi Sigur, sigur. ku a keda atras awoki durante ultimo sinku añanan ku hende aki ta goberná. Y ba tranca henter un desaroyo cu bo por a repurpose. Si bo kier a stop esey fine, pero hacié corectamente y bo por a Nan a bisa ku nan repurpose. tin hende. Si, nan ta tin un hende. No ta tin un hende, ta gewoon, pero e ta conoci como Pinocchio tambe. No, laga mi ta un tiki, por ta di un tiki baho pa mi bisa esey, Un pero gañadó e ta. lastimamente e prome minister aki ta conoci cu ta bisa bo algo, e ta gaña bo den bo cara. Bo ta corda con el a gaña un señora bieu den porti misa, pero publicamente tambe, den parlamento, en fin. Nan ta bisa bo algo, pero na fin di dia ta ta un engaño e ta, y e ta lastima cu cu ta asina Ta e gobierno cu tin na Aruba, pero e situacion ta un lastima grandi pa San Nicolas, pa Aruba den su totalidad, pero gewoon ba laga San Nicolas den un depressed condition. Bo no tin ningun oferta pa San Nicolas, ningun perspectiva pa San Nicolas. Nos ta bezig awe ta tratando e presupuesto di aña 2023 di DOW den Staten. No tin ningun florin poni p'e parti pariba di nos isla, San Nicolas cu bisindario. Ningun. Nan ta papia ku di no, nan ta e hulpbestuurskantoor ku nan ta pone boy e RDA. RDA ta danki Dios na kabinete di Mike Eman uno ku dos ku nos a drecha e edifisio ku pa ocho aña largu a keda será bou di gobernashon si di kabinete Oduber tres ku kuater, doof mes. Nos a bin drecha, danki Dios ku nos a drecha ku awe nan por a bai den dje. Pero Awor ki nan ta dal e hulpbestuurskantoor sera, mi ke men nos a traha e ora nos a drenta den gobièrnu e promé lugá ku nos a drecha tabata hulpbestuurskantoor di San Nicolas ku tabata será na 2009 ora nos a drenta gobièrnu. Nos a drech'é. Despues a bin e proyekto di e MFAnan. Anto esun di San Nicolas a wòrdu gebed kaba, ta tin kompania ku hasi engineering tur kos, nos tabata bringando, bringando, purbando di haña e tereno pa nòrt i pa bou di dje. Pa bin kla kesei tabata tin plaka, Soja tin henter e konsepto, enfin, nos a traha tur e otronan, esei tabata pending, dus tur kos tabata kla, tabata tin e plaka tur kos, nan a drenta den gobièrnu, intenshonalmente no a ehekutá e plan di e MFA di San Nicolas keriendo ku ta algu nan lo hasi ku ta Hasi daño na avp, pero ta na nan mes nan ta hasi daño. E ora ki bo ta bai sera e hulpbestuurskantoor ei i bo no tin ni un florin riba e presupuesto di pais Aruba i DOW pa hasi algu na aña 2023 ku e edifisio ei. Bo no hasi nada pa e ultimo sinku aña, pa e aña aki ku nos ta den dje awor aki tampoko bo no ta bai hasi nada kuné. Anto ora bo ta skucha prome minister den un entrevista djaluna ta bisa no nos a sinta nos a hasi un Un Conseho di Minister na San Nicolas, nos a scucha San Nicolas Business Association cu tur inversionistanan cu tin, anto nos ta bay aloca placa. Wel, ta den Parlamento bo tin cu bin aloca placa. Awe mi haci e pregunta, bo a bin cu nota van wijziging paso no tin ningun placa cu bo stan aloca den e presupuesto aki. Ta ki ki bo ta papia di dje? Nan no tin nada. Esaki ta gewoon gaña, bisa, ah, nan a bisa cu e prome minister a bisa cu nan a inverti, Gabinete Evelyn Wever Croes uno cu dos a inverti den centro di San Nicolas, ma putr'e awe mustra mi ta unda bo a inverti. So ami ta bibi riba nan y nos no mira nada cu bo a inverti ey riba nan. Bo por imagina bo ta tin hasta ora mi a bis'ele cu e proyecto e San Nicolas falta di atencion cu tur esey, Tempu di gobierno, Gabinete Mike Eman un ku dos, e tantisimo proyectonan ku nos hasi na San Nicolas, bo por imagina bo ku tabatin parlamentarionan. di mep ku ta sostené gobièrnu den parlamento a puntra mi si mi por menshoná kua ta e proyektonan ku a wòrdu invertí na San Nicolas tempu di avp. Jesús, un strike, el a pidi bo, el a, el a tira un strike pa bo, pa dal e bala te pafó. Ken pidi bo? Parlamentario mep. E parlamentario mep. No, no a pasa dor di un lista fe kabes, pero e ta mustra bo si. El a pidi bo stop, stop, ta bo, ta bo. Ta bo, ta bo, mustra bo tambe ku e e hendenan aki no ta ni bishita pa pariba di brug. No stop, tempu ya nan para na porta hasi hasi panfaria ku un poko payaso den porta di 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 ko hasi ora sero ke kone grita hasi payaso. No sa pasa nada, no sa pasa tur. Pero awoki. Nan ta puntra paso nan no sa. Paso Si di karambola, un hende invitá nan pa bai karnaval San Nicolas, un bia pa aña, portanan a bai. Pero kòrda bon ku ku Evelyn Wever Croes tin tin portanan ku ta habri p'e ku no ta habri pa Mike mas no. Korekto. Esei lo bisa. Aparentemente awor porta, bentana, tur kos ta será p'e. Paso ningun hende, ningun hende, ningun hende no a bin pa buska solushon. Pero serando refineria tata si a strika. Sigur sigur. Pasobra te tabata hasi tur e negosiashonnan. Sí, ese ta e úniko abogado ku sa di refineria na Aruba. Aparentemente. Segun e mama, segun e yu, segun e yu. Sí, aparentemente. Dus e ta un situashon hopi fastioso i nos no ta mira muchu kos bon ta bai sali for dje esaki. E ta un lástima ku gewoon un partido, un bes mas, pero ku un persona ku ta lider di e pais aki den momento aki, Prome Minister Evelyn, A sòru e single-handed pa kaba ku e proyekto i e refineria. Kaba ku e pais kompleto. Pero no esei so, pero awor aki ainda ku tin un un situashon desastroso para einanan ku no pa hasi nada paso el a eksonerá un kompania treshen kiko treshen sinkuenta i banda nan miyon florin pa si bo no ta kere at least bo ta tin e plaka pa desmantelá òf drecha e situashon. No tin òf pa invertié. Bo por imaginá bo ta tin 350 miyon, bo por invertí invertí den e terminal, den e Reefbird, den e Fingerpiers, bo por bo por a kuminsá ku un negoshi nobo. Pero no nada, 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 nada. Gewoon un desaster total. Bueno, ban wak, no tin pasenshi mas nos ta pidi. Pasobra manera nos ta bai aki, ya bo sa kuantu tin ki hendenan aki. Di modo di hasi. Señor de Meza, danki pa bo bishita awe. Bo por bisa ku nos tin ta bai. So ayer nochi mi bai mustra mi yu e proyekto di di Secrets i ta dilanti bo kas. Si, un 50 meter. Ke bo ta bai tin hotel, bo buurman ta bai tin un hotel. Aparentemente. Ta kon? Paso, I bo, i bo, despues bo bo bai baha bai na na bo na bo na Baby Beach of bo no mag pasobra of Santana Cacho papia ku mi pasobra. Un bon pregunta pasobra awor ki hopi hende mes ta duda si ta bai tin kampamentu na Baby Beach pasobra si bo mira E situacion aya bou nan. Mi sa si ta un overgangsperiode pa laga Pero ya nan hendenan. stop e caba toch? Stop kico? Mag e campa nan? Bon pregunta. No, hende a bisa mi cu aparentemente laga hende campa mas. Sí, No duna vergunning pa campa. imagina bo, imagina bo. Mi tin bay checa hoy cu polis. Sí, sí, nos tambe ta bay checa. Pero imagina bo, esey bo ta puntra bo mes, wak, un desaroyo na San Nicolas ta necesario. Manda honesto, si ta turismo, nos ta Sí, pero e ta bo kita, necesario. bo kita. Correcto, pero Y bo bo tin kore cu ku anda hende di bou pa consideracion. pa pa. Sí. Bo ta bisa e desaroyo ta necesario pa hendenan di San Nicolas, pero hendenan di San Nicolas mes bo ta mata anto no tin desaroyo pa nan. Dus e ta un situacion hopi serio. Mi mi un bes mas Patrick, mi ta spera cu e proyecto ey wordo finalisa, pasobra ya ta tres aña ta bezig caba. I mi ta mira ku tin un tres, tin bia dies hende ta kana rònt einanan. Ke no no tin trabou tur dia mani antes? No, tin bia bo ta mira hopi trabou, tin bia bo ta mira e pará. Pa ora ke kaba den e fase ke ta, lo bo mester a mira por lo menos un shen, shen sinkuenta hende ta trahando ei riba nan. Pero mi ta kere ku tin muchu mas ku diesinku hende einan. Dus mi no sa kiko ta e rason ku e e e bai yega puntra e minister Geoffrey Wever si e por wak Dikon e proyekto ta bai slow asina? Dikon nan ta aselerá? Kiko gobièrnu por hasi pa yuda ku e proyekto ki kana? Mi no ta kere ku tin invershonista ku ta traha un proyekto asina aki i ta kaba ku e promé fase den dos aña i awor ki ya kaba tin kiko por ta tres aña ta pasando i bo ta mira kon leu e ta te awor aki anto bo tin un diesinku hende ta kana rònt einana. Tin algu ku no ta klòp. Dus esei ta lastima pasobra un bes mas ta un proyekto na San Nicolas ku lo nifiká hopi. Nos tambe den gobièrnu tabata pro un hotel pa San Nicolas, pero lastimamente mi tin ku bisa ku nos ta wardando wardando i. Amba kere ku aktividatnan ta bai ta den e tereno di hotel mes. So awor si nan ta bai kumsa eksihí pa claim pa nan haya beach ku kiko ku kiko, e ta bira un problema si. Sí, sí. Esei tambe, esei tambe. Bo por a mira kiko tabata ta. Den weekend tambe ku tabata tin hende di gobièrnu ku a bai aparentemente pa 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 diskutí ku hendenan di Big Mama pa sera di Big Mama. Mi ta ridíkulo. Ami ta biba einan. Kòrda bo, mi ta biba einanan ni un minüt dje einanan. Na pia, no? Fe ora sí. Fe binti aña pasá, bintisinko aña pasá, ku mi yunan ta chikitu mi ta bai laman einan hopi. E tempu ei Guy Raven, mi ta usa su nòmber ku tur rèspèt, tabata bin einanan ku un pickup chikitu, ta bin ku pari mat, ta bin ku pari parasòl. Ta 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 huur, ta hasi trabou, el a keda invertí, e famia a keda invertí. I awor aki bo ta mira ku e nenei tei, por fin, un famia arubiano ku a kere den e area ei, ku niun hende no tabata bai. E lugar tabata hoon. Sí, meskos ku famia di Dennis Frank tambe ku a hasi un trabou tremendo na Jets. Mi ke ben hendenan aki meresé e asistensha i atenshon di gobièrnu. Nan a trese hende pa riba. Korekto. Pasobra na momento ku ningun hende, nan tabata tei. I ami a make mei. Yunan di Girafe tabata hunga ku mi yunan. Dus mi ke bai ora bo bai beach, bo ta mira ku nan ta bin ku pick up tur dia, nan ta bin purba haña un sinku dòler aki aya pa nan por krese e negoshi. Nan a krese un bunita negoshi, respetabel, trahando duru. Mi ke sa tin por lo menos 30 hende ta laborá einanan. E ora ki gobierno ta bin ku un aktitut di ke bai kite, kite pa kiko? Kite pa ken Pa ken? haña? Pa ken, ya. Pero abi bira un biaha un petishon of ta un kiko ku nan ku era duna Hendrik tambe un un ko den e area ei? Sí, bo tene e nomber. Tin hopi No, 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 nomber. pero ma ma un Pero papel, tin. un documento asina ki sali un par un par un tres kuater aña pasá. Pero tin, bo Mester ta busk'é. Sí. Mester busk'é. E koi a sali i nos a tine. Un pa un documento a sali. Pero tin, tin. Tin, tin e nomber kla kaba riba lista i pueblo lo hasi konosí keseinan pronto ora bo mira kos strañonan ta tuma lugá. Asina mes. Hermano, hopi danki pa tei i i nos a keda pendiente pa bosnan. Bo mesa. Masha masha danki. Bai poko poko. Hermano, permití mi awe pa mi felisitá señora Juliette Lugo, fiel oyente di nos, ha? Señora Juliette Lugo, e ta kasá di Franklin Lugo, ha? Juliette Lugo hasi aña, um, e, el hasi aña, señora hopi, hopi pabien, e, bo, Felicitacion. Felicitacion di bo kasá i danki pa skucha nos tur dia, bo ta un fiel oyente di nos i um, spera ku bo gosa hopi, kome hopi bolo awe, disfrutá. I pasa un ratu dushi tambe ku bo dushi Franklin Lugo ku ta pendiente pa bo tambe i tin bo regalo kaba ya i e bolo tambe pa bo huntu boso selebrá e dia bunita aki awe. Ke men ya bo sa. Shona mañan nos ta bai ta kompleto tambe ku mas kos pa bosnan no. Si pasobra nos tin kon a Selimar ta manera fiesta tin. Nan di ku Selimar ta malo tòg mal pará finansieramente e debe di tur hende na Aruba. Pero aparentemente e direktornan nan no tin limit pa nan mes. Ami ta ami ta komprende kon direktornan ta kumpra outo karu i hasi e kos ma awor ki a bira manera un friends and family business. Na Serlimar. Paso aparentemente hasta famia of ta yu of ta ken di un dje hefenan ei den awor ta bin traha IT, nan a hire. Pero mi ta bin, mañana mi ta bin trese mas informacion riba e cos aki pa bo, pa pa asina bo tin un bista completo con cos ta anda aya na Serlimar. Awor mi ta informacion Aruba, bo sa pabou aki di nos edificio aki tin un lugar cu tabata Directie Sociale Zaken. Un aña hasi ku nan renob'é. Un aña. Kla kaba. Kla kaba. Nan a fèrf paden, fèrf afó, nan a traha parke lòt, nan a pone bòrchi ken mag para, ken nò, nan a pone asina un porta di hero riba bou pa ningun hende, adiktonan, ningun hende krusa mas den e hanchi, nan a hasi yen di kos. Pero ainda nan no a yega pa bin akomodá e lugá. Mientras tanto nan ta hür un otro lugá pa nan por keda. Awor nos tin informashon ku nan por muda tampoko. Pa dos motibu aparentemente. Tin un interes pa edifisio i di dos tin un lekage basta bon ku nan no por laga hendenan bin traha. Ora kai un pali awa, paden tambe ta yobe. Eso si. Paden tambe ta yobe. Un lugar resien renobá. Ke nan renobá den banda, pero nan no renobá ariba. Ariba. Pero mami mi brothernan bia pasá ta traha riba e dak di esun banda abou. Pero ainda falta un parti pa renobá. Pero e parti principal kaminda direktor tabata sinta kaba e Hulanda. Ya. Einan tur e pasa aki ta kla. Pero te ainda mi no ta wak ku nan a bin bek. Pero gobièrnu ta paga si pa edifisio di hür pa nan por keda. pa nan por duna servicio na e comunidad di Aruba. Ke men, ya bo sa. Pero biendo un rato tambe riba e parti di husticia, e openbaar ministerie, nos tin un par di kopo bos na wak aki. Esaki ta kono ku ta sali mesora bin. Anto, mi tin ku lesa esaki. Pone asina, si, pone asina, anto despues bo ta zoom e bek e banda pa mi lesa. Eh, dale, dale, dale. Pone esei, si. Pone. Aha. Dale, anto zoom e otro pa mi. Ke men, e ta bisa na hulandes e ta poni, eh, niet de eerste keer dat u verkracht wordt. Asina nan a puntra señora husticia. Nan a puntr'é, polis a puntr'é. E di, door deze regering niet. No, nee. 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 Door deze regering niet. Nee. Ke men ta basta biaha ku e gobernashon aki ta Viol'é. viola señora husticia. Y el a bay duna keho na recherche, na polis, no? Hasta polis a papia cu ne. Spera que lo bay polis normal. Se bay lands recherche, nada ta pasa. Nada ta pasa. Pero Investiga tin mas gobierno. tambe cu e modus operandi awendia con husticia ta mira corupcion den e gobernacion aki. Ya? E otro. E, asina ki, asina ki husticia ta traha na Aruba. Ahí bisa bo, depende con y ken. So, hoki den map, asina ki e lenso, asina ki ta bay. Ya? Asina ki. Esaki ta e modus operandi nobo ku hustisia ta funshoná na Aruba. Ora, ora ku map bin, ora ku Evelyn bai duna keho ariba korupshon ku hopi plaka ku a wòrdu malversá, verduister, usá na, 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 na Arubahuis, e ora ku Evelyn yega, e, e señora hustisia ta lanta su dukie. Anto tira un bista un rato wak ta ken yega. Depende ta ken nan ta actua. Si ta antes ta hende mep nan ta no ta ta bisa no ta un kon ta bisa un un irregularidad chikito ta no ta un crimen no ta nada grandi un irregularidad. Anto e hendenan ta no ta aprecia e situacion ey. Ta algo ta bin ta tumando lugar e ultimo temponan aki cu ta crea un percepcion. Kisas eroneo, pero ta crea un percepcion si den comunidad y pa cual esey ta den man di husticia pa por regla e asunto aki y cambi'e. Pasobra si no ta problema. Ya. Pero esey ta e parua pa awe. Awe ta cuanto? Dje dos, awe sa caba tren pan pasobra mi tin dos cu e haci. Mi kier reke mas. De dos ora e koki ta, no? Di biaha nos a reke mas, pero de dos ora. Pero Aruba danki. Danki pa tey. Pasa campeon te cu cuator. Busca bo pisca, bo mulato, bo conofes, bo mochi di cora. Bo filet di tuna, filet di mulato, bo mochi di Brazil, tur ta warda bo na kampion. Nan ta warda bo. Pascal, resto di bo. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon unda bo sigui bo notisia di serka di kurason. Nos ta yama bo danki. Nos kaba sa ku nos ta apresiá tambe. Nos tin t-shirt, kòrda bon, bo tin t-shirt akinan di Dia di Betico. Pasa buska esun di bo na Marichi Printing. Na Marichi Printing nan tin e t-shirt tambe pa. Feliz dia di Betico pa e otro siman cu ta celebra Djaranson otro siman cu ta celebra dia di Betico. Lalo app mi yere di ta bin topa mi pa bin tuma su shirt. Aha. E mi sa mi na unda si. Pero bo no a entrega e t-shirt ainda? Ainda no. E dia bo mester ta ei pa bo ta testigo. Awel lo mi bai lo mi bai mane padrino. No, bo no mester padrino bo ta bai como. Testigo mi tambe ta bon. Testigo. Ok bon. Ta bai como testigo mi wak ku Speed ta entrega un t-shirt. Bai Marichi buska bo shirt. Kolo gel anto bisa. Gel anto extra small pa Lalo. Ok. A bira dos or mas tres minuut. Danki pa bo sintonia. Mañan ta djabièrnè. Awe ta un kleine vrijdag. No lubida, awe ta manera juerves. Mañan nos ta ei ku hopi mas informashon, notisia pa bo riba tur lokual ta kontesé riba nos isla. Te mañan.